Nú fylgir 50 tommu Samsung sjónvarp í Kauphauka ef þú kaupir Galaxy S25 Ultra eða Galaxy Z Fold 7. Kynntuð málið á samsungmobile.is. Komið sæl og blessuð og velkomin í 2 ára afmælisþátt Spursmála. Það var þann 1. desember árið 2023 sem við hleyptum þættinum á stokkunum og síðan þá hefur mikið vatn runnið til sjávar. 101 reglulegu þáttur á föstudegi þar sem við höfum rætt við fólk vítt og breytt að úr samfélaginu. Algjörlega frábær vegferð og umræða sem hefur skipt sköpum í íslensku samfélagi. Við byggjum á gömlum grunni hins vegar, Morgunblaðið, gamla góða blaðið sem enn lifir, eitt dagblað á Íslandi. Það var stofnað 2. nóvember árið 1913 hér í götunum við hliðina á okkur. Við tökum nefnilega þáttinn upp hér í Austurstræti í afar sérstökum aðstæðum, einhverju fallegasta herbergi á Íslandi, gamla Landsbankanum við Austurstræti. Hér gott að vera og hingað ætla ég að fá góða gesti eftir skamma stund til þess að ræða verslun og veitingar og svo þetta stjórnmálin. En það margt sem hefur borið til tíðinda í vikunni og þegar við lesum á vettvangi mbl.is og Morgunblaðsins, stærsta málið nú kannski stóra skómál Ingu Sæland sem nú hefur tekið á sig ný og alvarlegri mynd eftir að Guðmundur Ingi Kristinsson, menntamálaráðherra, lét hafa sig út í það að reka skólameistarann sem tók við símtalinu frá Ingu. Það Ársæll Guðmundsson, fráfarandi skólameistari í Borgarholtsskóla. Þetta mál held ég rétt að byrja. Arnar Þór Stefánsson, hæstaréttarlögmaður, hann ætlar að efna til vitnamáls. Hann ætlar að fá Guðmund Inga Kristinsson og mögulega Ingu Sæland í vitnastúku fyrir dómstólum. Og ég verð að segja fyrir mitt leyti að ég hlakka til að sjá hvernig sú sena verður öll uppbyggð. Þau þurfa að svara fyrir það, hvernig þau hafa ákveðið að standa þessum málum og við munum að sjálfsögðu flytja ykkur fréttir af þeim vettvangi ef og þegar það gerist. En núna erum við í jólamánuðinum. Við erum að nálgast annan sunnudag í aðventu og jólin á næsta leyti. Jólin eru haldin hátíðlegum allan hinn vestræna heim, en við sjáum líka ýmsar og alvarlegar birtingarmyndir þess hvernig menningarheimarnir að mætast, ekki síst í Evrópu. Ég ætla að sýna ykkur hér 2 stutt vídeó, annars vegar frá jólamarkaði í Mílanó og hins vegar frá jólamarkaði í Brussel, þar sem íslamistar hafa ákveðið að sýna vald sitt, sýna hinum kristna meirihluta hverjir það eru sem ráða. Þeir reyna að troða fótum þessa miklu og mikilvægu hefð og það farið að eiga sér birtingarmyndir í því að menn eru hættir að þora að tala jólamarkaði eða jólahátíðir. Þetta einhvers konar almennar hátíðir sem hér á að halda. Gjörið svo vel. Þetta eru 2 birtingarmyndir af mörgum, hvernig menningarheimarnir að mætast. Við höfum misst tökin á landamærunum og hleypt inn fyrir borgarmúrana fólki sem ætlar ekki að aðlaga samfélaginu eins og við viljum byggja það. Fólk sem virðir ekki mannréttindi og virðir ekki kvenréttindi og virðir ekki rétt okkar til þess að halda jólin hátíðleg. Þetta hefur gerst í kjölfar þess að Angela Merkel opnaði landamæri Þýskalands 2015 eftir að borgarastyrjöld braust út í Sýrlandi með mjög alvarlegum afleiðingum. Fleiri ríki hafa fylgt í kjölfarið og margt sem bendir til þess að íslenska ríkið og íslensk þjóð standi frammi fyrir svipuðum vandamálum og þeim sem Þjóðverjar gera. Við munum taka þessi mál til umfjöllunar hér á vettvangi Spursmála á komandi vikum. Það vegna þess að hér á þessum vettvangi þá þorum við að segja hlutina eins og þeir raunverulega eru, þrátt fyrir tilraunir manna til að stimpla okkur sem rasista, fasista eða jafnvel nasista. Við erum það ekki. Við köllum einfaldlega eftir því að almenningur sé upplýstur stöðu mála eins og þau raunverulega eru. Ég ætla að fá hingað til mín góða gesti á eftir, Jakob E. Jakobsson sem eigandi Jómfrúarinnar og Bergþóra Guðnadóttir sem eigandi Farmers Market. Við ætlum að ræða veitingageirann og smásöluna, fatahönnuð og fleira til. Að því loknu koma til mín frábæri gestir. Það þeir
Össur Skarphéðinsson fyrrum ráðherra og Sigurður Kári Kristjánsson fyrrum alþingismaður. Þeir tala enga tæpi tungu pólitíkina og það einmitt þannig sem við viljum hafa það. Fylgist þið með. Þessi vika var rosaleg, bara svona B-O-B-A rosaleg sko, eins og B-U-B-I myndi segja. Eða þið vitið, þjóðareign okkar allra Bubbi baby. Brynja, ég elska þig. Nei, djók, kannski meira viðeigandi að segja bara Rósa, ég elska þig. Því að Rósa Guðbjart, hún fagnaði 60 afmæli á dögunum alveg eins og við í spursmálum, nema við erum ekki jafn gömul og Rósa, sko. Við erum bara 2 ára, sko, svona terrible 2 eða eitthvað, eða bara terrible all age stages. Einhverju kann að þykja það í það minnsta. En við eigum allavega afmæli og við erum ógeðslega glöð með það. Úthaldið, 2 ára, woohoo! En það verður nú ekki annað sagt en að hún Rósa eldist bara eins og gott rotvarnarefnabrauð beint frá Bandaríkjunum. Svona brauð sem er með endalaust geymsluþol og alltaf jafn gyrnó. Hjartans hamingju óskir elsku Rósa með afmælið, woohoo! Svo tóku sjölurnar Rósa og Bryndís vel á móti í nýjasta sjalla prinsinum, Viktori Pétri himself, sem undirritaði drengskaparheit á þinginu í vikunni. Hann á eftir að fá gott uppeldi þarna niður frá með svona flottar og móðulega fyrirmyndir. Það er alveg ljóst sko. Kemst ekki upp með neitt múður, greyið strákurinn. Það er strax byrjað að kenna honum hvernig á að taka til. Það er gott að byrja strax að kenna þessum pungum að óhreint leirtau labba ekki sjálft inn í uppþvottavélina. Og sko að það sé ekki hægt að halda jól nema búið sé að þrífa alla hurðarkarma. Þriðja vaktin, hún heyrir brátt sögunni til ef allir eru on board sko. Já sko, svo þarf kannski að kenna valkyrjónum það líka sko, hvar sé best að taka til. Guð minn góður, hvernig ætli sé heima hjá þeim eiginlega? Æ, ég vil ekki einu sinni vita. Á fullveldisdaginn þann 1. desember var ár liðið frá síðustu kosningum. Stjórnarliðum fannst auðvitað tilefni til að líta yfir farinn veg og þakka kjósendum fyrir traustið og svona inntómt þvaður eitthvað. Obba í Bobba var einmitt ein af þeim og Hanna Kata líka. Alveg rosalega meirar og þakkláttar viðreisnarpæjur. Takk fyrir ykkur, eða þú veist, takk fyrir að fýra upp í sprengjunni sem vofir yfir. Bara takk. Simmi Dabbi var kampakátur með niðurstöður nýrrar könnunar sem sýndi stór aukið fylgi Miðflokksins. Hann má bara alveg vera glaður með sig og sína föðurlandsriddara. Miðflokksknaparnir koma bara ríðandi á skrilljón hestöflum upp þjóðapúls Gallups. Ég meina, má maður aðeins gleðjast yfir 3 í friði eða? Jenny Guy kom sá og sigraði töffarakeppnina í vikunni. Fyrst var hann bara eitthvað að vera gæjalegur í story og Insta með Final Countdown á fóninum, bara hún eins og maður gerir. Og svo bara tók hann lagið á sviðinu í Austurbæ og kom í gottrólunum. Sko, slá í gegn lagið. Það er reyndar ekki mjög viðeigandi söngur fyrir Sjálfstæðisflokkinn þessa myndir, það verður nú að segjast eins og er. En ég vil ekki einu sinni vita hvað hann fekk í staðinn fyrir þetta gigg. Eða heldur vil ég ekki vita í hvað mynd það var, sko. Þetta hefur verið rándýrt. Ég meina, sjá þetta rándýra austurlenska kjöt. Og hann heldur mér þess að lagi, sko. Jæja, ok, nóg komið að þessu. Þú ert flottu, Jenny. Diljá mist bestaði Döggu Konna feitt eftir hún hafði skrópað í alþingisræktina á dögunum. Það var skróp fyrir kók. Litli lifnaðurinn á þessu liði. En ok, Siggi Örn, hann hlóði í byssurnar með Diljá í staðinn. Alveg mega bíceps á manninum, að sjá þetta? Ég meina, þetta hefði getur verið félagskapur. Simmi Gumm deildi skemmtilegri mynd af 2 talnaglöggum gæjum. Nei, ég má ekki segja þetta. Daða fjármálaráðherra og Almari bróður hans Simma sem er bæjarstjóri í Graðabæ. Nei, ég meina Garðabæ. Guð minn góður, sorry. Þeir eiga vist sameiginlegt að borða alltaf Excel í morgumat. Bara verði þeim að góðu. Ása Berglind og Arna Lára tóku mynd af sér í tilefni þess að vera í matching litaþema. Svo settlegar og sætar og klárar eitthvað þessar 2. Og í stíl, það eru þetta alltaf tilefni til þess að taka mynd þegar maður eru í stíl. Pavel Bartosek, sjálfukóngurinn okkar, hélt upp á fullveldisdaginn í Jónshúsi í Köpen og smellti að vanda í óaðfinnanlegar sjálfur. Hvernig er hægt að vera svona mikill krútbánsi? Nei, ég bara spyr. Ingvar Viðreisnarúlli vill fjárfesta í fólki. Við erum hlynnt því svo sannarlega. Það er mjög góð hugmynd, Ingvar. Getum við samt bara fjárfesti í fólki sem er fullkomið? Bara svona eitthvað fólk sem við getum kannski valið úr einhverju myndaalbúmi eða eitthvað. Svona, já, góðan dag, ég ætla að fá eitt svona venjulegan dökkaran Birgi hjá þér með græn augu, með heilbrigða virkni í skjaldkirtli, gott geðslag, greindavísitölu, kannski aðeins yfir meðallagi, engin fíknivandamál.
íþróttamannslega vaxin helst. Já, við skulum bara hafa á 2. Fá 2 svona byrgi hjá þér, takk. Miðflokksmadamurnar Nanna og Ingibjörg eru komnar í jólastuð og stilltu sér upp við jólatréð í stofunni á Alþingi sem jú svona þeirra annað lögheimili, ekkert eðlilega flottar. Sjáu þið bara hvað það orðið kjútnir á þingi? Vá, þetta bara eins og í Home Alone, sko. Maður myndi samt örugglega falla í yfirlið ef maður myndi sjá rafmagnsreikninginn þarna. Allur skattpenningurinn bara farin í jólaseríu, skraut og fínir í fyrir þessa forréttinda pésa þarna. Já, samt voða jóló, það verður nú að viðurkennast. Snúli Másson finnur til með ársæli skólastjóra sem var að missa vinnuna svona korter í jól og það nú alls ekki gaman. En hann finnur nú eitthvað minna til með Guðmundi Inga sem var lagður inn á sjúkrahús. Æjæjæjæjæ, þetta nú meiri harmurinn í báðar áttir. Elsku mennirnir. Jæja, við sendum öllum þessum mönnum bara koss og kærleiksknús. Þetta náttúrulega allt menn sem hafa lagt sitt af mörkum til samfélagsins og gott betur en það. Já, ég verð bara að segja, það þarf menn eins og ykkur fyrir konur eins og mig og Ingu Skæland. Ný samgönguáætlun var kynnt í vikunni og það fór ekki fram hjá neinum. Eyjó innviðaráðherra var í essinu sínu og ætla sko heldur betur að fara að ræsa öll trillitækin sem koma til með að bæta samgöngurnar hringinn í kringu landið. Og Keifrost og Daði, þau bakka þetta alveg upp sko og ætla að setja beint úr hlutlausum í 5. gír. Bara fulla ferð! Þetta eru náttúrulega hinir einu sönnu rittarar götunnar. Nú verður allt betra, allan hringinn. Nú fylgir glæsilegur kaupauki með nýjum samlokusímum frá Samsung. Kynntu þér málið á samsungmobile.is. Alrafmagnað og margverðlaunað úrval Kia. Komdu og reynsluhættu. Askja. Skaðabætur, miskabætur, sárabætur, sjúkrabætur, slysabætur, uslabætur, þjáningabætur. Bótaréttur.is 520 51 00. Smurolía, gírolía og sjálfskyttuvökvi. Þú fær allar gerðir af smurolíum í Kemi, Tunguhálsi 10 og á kemi.is. Ég eiginlega bara afgreiddi þetta allt bara í einhverju 2 ferðum í A4. Spil í möndlugjöfina og fyrir spilakvöldið og þú veist, gjafir fyrir alla krakkana í stórfjölskyldunni. Sköpum samverustundir jólin. A4 fyrir skapandi líf. Komið sæl að nýju. Við þökkum Ásthildi Hannesdóttur fyrir þessa góðu yfirferð pólitíkina og samfélagsmiðlana. Það sannarlega ekki tíðindalaust af þeim vettvangi frekar en fyrir daginn. Ég hef hingað fengið til mín í Austurstrætið góða gesti sem eru gjörkunnugir þessu svæði miðborginni. Það er Jakob Jakobsson á Jómfrúnni og Bergþóra Guðnadóttir sem rekur og á fyrirtækið Farmers Market sem margir þekkja. Það ræða hérna við jólaverslunina, þessa ótrúlegu vertíð sem fer í gangi í nóvember og stendur sleitulaust fram á nýja árið, svo að segja. Komið sæl blessuð. Blessaður. Gaman að sjá ykkur hér á þessum góða stað. Sömuleiðis. Ég núna eiginlega hálfgerður gestur ykkar þegar að þessu kemur því að þið setjið mikið svip á miðbæinn. Velkomin. Já, takk fyrir það. Ástæða þess að ég kalli ykkur til að þið sinnið tvenns konar mörkuðum hér í miðbænum sem að skipta máli. Það smásalan eins og við þekkjum hann í ólíkri mynd og síðan veitingasalan. En ekki síður vegna þess að það eru stór afmæli. Farmers Market, 20 ára fyrirtæki í dag og á næsta ári Jómfrúin 30 ára. Farmers Market, falleg verslun með verslanir með ótrúlega hönnunarvöru. Geturðu sagt mér kannski upphæðu hvernig þetta byrjaði allt saman? Já, það var þannig að ég var sem sagt að vinna hjá 66 gráður norður, búin að vera þær í nokkur ár og ég og maðurinn minn, okkur langaði að gera eitthvað saman. Hann er sem tónlistarmaður, Jóel Pálsson, ég ger alltaf ráð fyrir allir þekki hann og viti hver hann er. Frábær saxófónleikari. Já, akkurat. Og þannig að við vorum svona í nokkur ár að bræða með okkur þessu hugmynd að gera eitthvað saman. Okkur langaði að gera eitthvað svona ólíkt því sem ég hef verið að gera áður. Og gera fatafyrirtæki sem væri svona aðeins nær rótunum okkar. Og það var svona grunnurinn að Farmers. Nær rótunum, ertu þá að tala í efnisvali, litavali eða hvað er? Já, eiginlega bara allt saman. Það sem bæði bara notuðu við svona, hvað segir maður, svona listamjúsan okkar er svona norður heimskautið og norður hveli, skulle ég segja. Og svona löndin sem eru kringum okkur og við sjálf, alveg Bretlandseyjar,
Færeyjar, Grænland og Ísland og Skandinavi. En svo líka notum við náttúrulega hráefni. Já. Þess að við byrjum að nota íslenska ull og svo svona notum við alls konar ull sem náttúrulega frábær og önnur náttúrulega hráefni. Getur þú dreifist mynd af fyrirtækjum í dag? Ég þekki ykkur hérna úr miðborginni og af Grandanum, þar sem frábær verslun líka og eru þið ekki með skrifstofur ykkar þar úti líka? Jú. Hvert umfangið? Hvar eru þið með svona, hvar eru þið staðsett? Sko við náttúrulega áttum engan pening þegar við byrjum og okkur áskotnaðist hús í Örfirisey, alveg lengst út í tankana. Og þá var staðan þannig að það var gefin 100% lán fyrir húsnæðiskaupum og við bara hendum okkur í það og opnum vinnustofu. Við ætlum aldrei að vera með búðir sjálf, við ætlum bara að vera með fyrirtæki, hönnunarfyrirtæki, þess að ætlum bara að hanna og búa til vörur. Og svo bara komu vinir okkar og vinir þeirra til okkar og vildu versla við okkur beint og þá svona var til þessi verslun. Og þá þurftum við aðeins að stækka við okkur, færðum okkur aðeins lengra að bænum, eru núna á Hólmaslóð 2 á móti Marshallhúsinu sem var ekki sýnilegt að við fluttum þangað. Og ekki í góðu ástandi? Aldeilis ekki. Nei. Og þar erum við með birgðahúsið okkar, hönnunarstofun okkar, skrifstofu og verslun. Já. Og svo opnuðum við í 2016 útibú á Laugaveginum. Já, sem að þið eru með starfrækt ennþá í dag. Já. Og svo erum við nokkra söluaðila bara víðsvegar um landið. Og netverslun og annað sem að tengir við fólk væntanlega vítt og breitt, margir aukað viðskiptunum frá öðrum löndum en Íslandi? Já, við erum með netverslun líka og það svolítið sýndi sig til dæmis í COVID að þá lærðu Íslendingar nota netverslun. Þannig að allt í einu erum við komið með allt landið sem sagt undir. Já. Og svo svolítið skemmtilegt að útlendingar sem koma hingað, þeir versla mikið við okkur, sannarlega, en þegar þeir koma heim, þá kaupar allt sem þeir glemt eða sem þeir skildu eftir. Þannig að verslunin heldur áfram? Já, þannig að þetta heldur áfram að gefa, Fyrirtækið 20 ára, það er svona fáránlegt að spyrja, er hægt að reka hönnunarhús og fataframleiðslu frá Íslandi? Þið eru að sanna það? Já, okkur líður alltaf eins og sem að gera þetta bara á degi 1. Við erum alltaf einhvern veginn að laupa í öll störf og gera allt og bara græða að gera það sem það er að gera. En ég veit ekki, en við spyrjum eftir næstu 20. Já, ég mun kalla ykkur, bæði. Frábært svar. Við frestum svari. Já, nákvæmlega. Jakob, á næsta ári 30 ár. Já. Þú stofnar ekki Jónfrúna, pabbiðinn. Já, og nafniðinn. Papparnir mínir. Og papparnir þínir. Jakob og Guðmundur. Stofnað 1996. Já, og það er svolítið svona sama sagan eins og Bergþóra var að tala að þeir áttu ekki mikla fjármuni. Og menn benda oft á það, eins og ég held að fæstir stofni fyrirtæki í dag á þess að hafa aðgang að fjármagni, Fjármagn einhvern veginn skiptir sköpum í dag. En þarna þessum tíma þá voru þeir með báðar hendur tómar, áskotnaðist leiguhúsnæði og ég held ég megi segja það núna 30 árum seinna, þeir sváfu niður í kjallara, það var bara þannig. Út af svona vaktan á milli, Þarna í Lækjavík. Já. Þannig að þetta er svona ekta frumkvöðla einhver hrár kraftur sem að þeir fóru á stað með, eftir að hafa mentað sig auðvitað erlendis í Danmörku, pabbi og Guðmundur er mikill svona fagurkeri og svona allt þetta svona sköpunarferli var kannski mikið svona á hans herðum. Það er hægt að segja þá báða finnst mér á reynslunni, þeir eru connoisseur. Þeir eru það. Er það ekki rétt orðið? Jó, algjörlega. Og kúnar hjá þér, Já, heldur betur. Já. Og svo Bergþóra hálf dönsk, það er að koma fram. Já. 1/4 reyndar en. Já, ok. Og er fastakúna á Jónfrúnni, veit ég. Já. Og ég er með svona dansk-íslenska nælu líka, Já, við fögnum því. Það er Jónfrúin, 30 ára næsta ári, ég var hjá okkur daginn, ég kem nú stundum á Jónfrúna. Þú hefur sést þar, já, á síðustu árum, en það sem gladdi mig alveg sérstaklega var nýja stellið. Já. Er þetta tengt afmælishátíðinni miklu sem er framöndan? Já, nema svo var ég bara svo hugfanginn að því þegar ég sá frumhönnunina á því að ég sagði bara ég verð að fá þetta fyrir jólin. Man langar náttúrulega strax að fá allt svona í gagnið, Þannig að það tilheyrir afmælis svona fögnuðinum en við náðum að shipa því heim fyrir jólatörnina, Það er bara gaman, að taka eitthvað sem er að vera 30 ára og gleyma aldrei að nostra við það, það má aldrei hætta, Þetta þarf að þróast. Já. Ég man þegar þú keyptir staðinn af pubum þínum. Já, 10 ár síðan. Það eru komin 10 ár síðan. Að þá gerðu talsverðar breytingar á húsinu í Lækjargötu. En það var samt sem áður þannig, það var dálítið eins og með forsíðu Moggans. Það haldi að forsíða Moggans hafa alltaf verið eins og hún er núna. Já. En það eru talsvert mikla breytingar, en það eru gerða þannig að þér líður eins og ekkert hafi breyst. Já.
Það hlýtur að skipta líka máli. Já, það gerir það sko. Við sko áttum þannig við hvern einasta fermetri innanhús, bæði í eldhúsi og uppi og salnum og breyttum lýsingu og hljóðvist og gólfefnum og öllu sko. En ég held að sé út að fólk situr eins og það satt sko. Já. Og kannski færðu við margt til betra horfs og einnig þurftum við kannski að búa til stemningu sem fólki liði vel í líka að kvöldi til. Það Jómfrú var náttúrulega bara svona eins og ekta dönsk smurbrauðshús var bara opinn í hádeginu. Til 6 á daginn? Til 6, já. En núna opið allt árið til 10 á kvöldin sko. Þannig að það þurfti svona aðeins að búa til þá stemningu líka. Það er talsveit rætt auðvitað miðborgina og miðborgina hefur breyst mikið. Það er ekki lengur jólarúntur niður Laugavegina þegar geta keyran verslunarpláss standa auð en víða sér maður þó jákvæðar hluti gerast. Það eru fallegar verslanir og öflugar verslanir, öflug veitingahús. Jákvæðar hlutir vonandi að gerast í þessu húsi sem við erum í líka. Já, gamla Landsbankahúsið. Risaprojekt. Það er með miklar hugmyndir og hafa reynt að sanna það að þeir kunna að hreyfa hlutum í rétta átt eins og miðbærinn á Selfossi sannar. En þetta eru áskoranir. Ég veit að margir líta öfundaraugum til Jómfrúarinnar út frá rekstrinum, veitingahús berist mörg í bökkum. En ég stundum velt fyrir mér, er Jómfrúin veitingahús? Er hún ekki bara frekar einhvers konar menningarstofnun? Þú ekki úr bók, þið eru með jazztónleikana allt sumarið. Jóel hefur nú komið margótt fram þar. Er kannski lykillinn sá að vera ekki að reka veitingahús? Já, að vera bara með einhverjar fjölþættar stoðir undir rekstrinum. Já, ég held að sé mikið til í því en að endingu þá náttúrulega snýst þetta samt mat og drykk og upplifun fólks og einhver gæði sem þarf að viðhalda yfir tíma. Ég held kannski það sem við fyrir að vinna með okkur núna er kannski það að 30 ár sko, það eru samt, jú það all drjúgur tími, en kannski í reykvískum veitingahús árum er þetta rosalega langur tími út af eins og þú nefnir. Ég meina, veitingahús koma og fara. Er það Hornið sem er eldri en þið? Já, Hornið, svo kannski sem vörumerki Askur held ég líka á Suðurlandsbraut. En þá er það bara upptalið? Já, Múlakaffi kannski. En hvað er veitingahús eða er ekki líka menningarstofnun og þú veist, samtal og stemning sko? Ég held að það er það sem maður velti fyrir sig, hvort þú þurfir ekki einhvern veginn að gera þetta öðru og meira en bara matnum, þó að ekki sé lítið gert úr honum auðvitað. Nei, en það er góð punktur sko, ég held að sko góð þjónusta sem er kannski eitthvað sem við höfum alveg talið okkur geta veitt ágætlega svona í samanburði við. Og ég get viðurkennt það. Já, gott að heyra. Að góð þjónusta getur alltaf tekið mat sem er ekkert endilega eitthvað flugeldasýning sko, en gert þetta að einhverju sem er þess virði að muna eftir því sko. Þannig að það er líka hlutur sem ég held að þið líka, þjónustu hluti af rekstri á sama tíma maður sér alltaf þessa sjálfvirknivæðingu og annað sem er í gangi, að ég held að þetta sé eitthvað sem við megum aldrei gleyma og aldrei hætta nostra við sko. Upplifunarþjónusta. Já. Talandi um verslanir, margar verslanir hafa kvartað, við höfum séð margar verslanir flýja úr miðborginni og upp í Múlana, Ármúla og Síðumúla og Hallamúla, þessa staði alla. Hvernig er það að reka verslun við Laugaveg? Það er bara æðislegt. Það er það? Þetta hefur aldrei verið skemmtilega sko. Og er góð trafík? Já. Sko ég er búin að vera að kaupa við Laugaveg síðan 99. Ég opnaði búð 99 með Guðbjörgu Ingvarsdóttur sem rekur árum í Bankastræti núna. Opnaði með bakhúsi og ég get alveg sagt ykkur það. Ég veit ekki hvort að þið eru miklu yngri en ég, en það var sko ekki stemning í miðborginni þá. Það var eiginlega hræddur. Það var bara fjúkandi drasl og það var enginn á ferli. Það er náttúrulega núna, þú veist, ég kem bara, náttúrulega ég fer mjög oft niður í bæ. Eðli málsins samkvæmt, ég rek búð niður í bæ. Og það er endalaust fólk, það er bara, og bæði Íslendingar og útlendingar. Það er aðalega yngra fólk héðan finnst mér og svo útlendingar og það er svo gaman í miðborginni. Allt gamla fólki er náttúrulega á Jómfrúnni. Reyndar. Þú sér unga fólki, gamla fólki? Nei, það er nefnilega skemmtilega gamla fólki sem er á Jómfrúnni. Já. Það er bara leiðilega fólki sem er að tuða, sko. Já, það er alltaf það. Það er fólk sem kemur ekki í bæinn, sko, sem tuða mest. Já. Nei, það er ekki fólki sem er að nota þjónustuna í raun og veru. Akkurat, sko. Það er fólk sem kemur ekki í bæinn. En eitt atriði þessu er þetta ferðaþjónustuna, hvernig hún er sprungið út. Við tölum oft árið 2014, 2015 og þá verður einhver eðlisbreyting, bara við sjáum það í fjöldatölum sem koma til landsins. Við gætum ekki haldið upp þessari stemningu sem þú talar og þessu háa þjónustustíð og fjölbreytt þjónustustíð nema út af því fólki sem ákveður af einhverjum undarlegum ástæðum að ferðast hingað. Allavega hingað til held ég sko. Ég held að kynslun sem mann tekur við, það er fólk sem hefur kannski búið í útlöndum og þekkir almenningssamgöngur og hugsar ekki bara bílastæði. Það er fólk sem bara komið í miðbæinn og ég finn það, það er bara ungar konur, ungar mæður með börnin sín að keyra í barnavögnum og
eða ganga með barnavagna. Þú veist, þetta að verða svo mikil stemning. Og meiri borgarstemning Heldur betur. Jómfrúin var auðvitað fyrst og fremst Íslendingastaður. Það er aðeins breytt sérstaklega varðandi kvöldtrafíkinuna til að við náðum aðeins að tengja inn á útlensku umferðina. Við höfum náð að gera það sko og það er kannski vegna staðsetningar okkar í alveg miðju kvosarinnar sko að það væri svona ákveðin sóun finnst mér ef þarna væri bara fólk kæmi að luktum dyrum sko klukkan 6 á daginn. Þannig að það var svona eitthvað sem ég vildi gera að lengja opnunina og það er sannarlega þannig að á kvöldin og sérilagi á sumrin er megnið af gestunum útlendingar, ferðamenn. Og það er rauninni mjög gott fyrir business hlutan á þessu að þú sért með lókalinn svolítið í hádeginu og svo túristan á kvöldinu sem maður auðvitað séð staði þar sem að þetta fer ekkert endilega alltaf 100% saman sko. En ég er sannarlega í liði með ferðaþjónustinu og ég myndi ekki vilja reka fyrirtæki í miðborg Reykjavíkur ef við hefðum ekki þessar 2,5 milljónir ferðamanna cirka sem að koma til landsins á ári hverju og við vitum það að langmestur hluti þeirra dvelur eitthvað í miðborginni. Þannig að ég hef stundum svona, ég hef ekki fyrir þessu tölun, tilfinning mín er svo að Reykjavík sé á hverjum tíma 500-600 manna borg sko. Og það er bara það sem þarf til ef þú ætlar að halda úti þjónustu, fjölbreyttri eins og raun ber vitni og ég er algjörlega í liði með því sem er að gerast hérna í miðborgin okkar sko. Talandi tilfinningu sko, því nú er ég búin að vera líka kúnni á Jómfrúnni í dálítið mörg ár. Og þú ert að segja gamla fólki komið þangað. Ég kannski fer að verða gamla konan á Jómfrúnni. En ég er nefnilega að teka eftir breyttu viðskiptaumhverfi hjá þér. Það er rosalega mikið ungu fólki sem kemur á Jómfrúnni núna. Það er svo geggjað þegar maður er fann að fá allt inn á staðinn sko, sem er 30 ára sko, stelpur sérilagi sem eru sko, yngri en 30 ára. Þannig að staðurinn er búin til lengur en þær. Og svo er þetta svona einhver partíhópur, kannski 15 stelpur saman eða konur og svo fær maður sko, skilaboðin daginn eftir bara gleymdist nokkuð varalitur eða Gucci-klútur eða skilur, það er svona þessir hlutir, þannig að maður sér bara þetta er við erum að ná að tikka fleiri box og það er auðvitað bara það sem þarf að gera skilur, maður má ekki deyja út með kúnunum sínum skilur, þú ert að endurnýja. Já, ég held að þegar ég kem með sinni mína þá er það 4. kynslóðin hreinlega sem er að sækja staðinn heim og það verður til menningi í kringu það og smurbrauðið verður leið, ég er svona einhver veröld sem er ekki framandi eða öðruvísi eða frátekinn. Maður fyrir kaupmannahallar með krakkana og þá bara sjálfsagt að fá sér smurbrauð, bara eins og maður gerir á Jómfrúnni heima. Algjörlega. Núna erum við 5. desember, það er jólin nálgast óðfluga, 19. til jóla. Það er brjálað að gera, veit ég, á þínu vettvangi. Það er ekki nokkur leið að fá borð frá miðju nóvember og fram að aðfangadegi, því að loka aðfangadegi þetta. En hvernig er það í jólaverslunni og kannski að fá okkur bæði til þess að bregðast við því. Hvernig er þessi mánuði fyrir ykkur? Þið eruð ekki þreytuleg, svo ég taki það fram. Ég er alltaf vekk make-up sko. Sko ég hann er búin að vera með 30 ára gamalt fyrirtæki, ég er með 20 ára gamalt fyrirtæki og fyrir 20 árum þá vorum við 2 og gerðum allt, gengum í öll störf og núna erum við með svona ca. 20 manns í vinnu. Reyndar þegar þú hringdir í mig í gær, þá var ég að vinna á laugardögum. En maður gerir það líka, en ég er samt mér hefur, hvað segir maður, ég er svo heppin að ég er með svo mikið af góðu fólki, en ég þarf ekki að vera í öllu sjálf. Nei. En ég get svona haft aðeins mér yfirsýn í það sem er að gerast. Hvernig var þetta fyrstu ári, þegar jólin hringdu inn, voruð þið ekki bara sofandi í sófanum? Sko það var rosalegt. Þegar við vorum aðalega að vinna með íslensku öll fyrst og hún er þannig nú svolítið feit og svo kemur fólk inn með snjóin á skónum og salt undir skónum, kemur inn, blandast öllina og það var bara svell í búðinni. Fólk var bara að koma úr skötuveislu og bara detta út allt í þetta var alveg svakalegt. Og við vorum bara 2 einhvern veginn að hjúkra fólki og leikum við. Ullin sem að sáldrast eða úr henni á gólfið, blandar svona og þá verður til skötusel. Já, verður bara til svona sápa. Já. Þetta er vertíð hjá ykkur. Ég elska nú ljósmyndina svo birtir alltaf af starfsfólkinu í lok tarnarinnar. Já. Þið eru þreytuleg á þeirri mynd. Það er alltaf smá partí eftir lokun á Þorláksmessu og út af því við höfum alltaf lokað á aðfangadag og jóladag. En já, þetta er auðvitað rosalega törn og maður er mjög þakkláttur. Ég teki í sama streng og þú sko fyrir þetta góða fólk sem velur sér að vinna með manni út af það fólk sem ég hef yfir að ráða að fólk sem vinnur á Jómfrúnni það geti sannlega unnið hvað sem er sko. Það geti gengið inn í öll störfi í þessum bransa hjá hverjum sem væri en það velur að vinna með mér og fyrir það er maður náttúrulega bara ótrúlega þakklátur
og það einhver svona frammistöðu menning sem að virðist alveg einhvern veginn ná að koma fram í nóvember og desember, það leggjast allir á eitt, það láta þetta ganga og þetta maður að spenna bogan ansi hátt. En það er líka eins og komst inn á áðan, ég meina rekstrar umhverfi fyrirtækja, við sjáum bara fjölmiðlar berjast í bökkum og það eru ferðaþjónustan og það er ýmislegt í gangi sko, þannig að þú þarftir raun að vera svolítið klikkaður sko. Það þýðir ekki bara, hæ þetta er komið gott, við skulum ekki taka inn fleiri skilur, við skulum fara að segja nei út í bæ við veislum sko. Það þarf bara að keyra þetta sjó ansi hart sko. En ég finn ekki annað en að fólki svona að einhvern máta njótið þess með mér sko, finnst það svona gaman í vinnunni sko. Að þið verum oft svona neikvæð. Ég er semst á ég átt foreldra, ekki 2 foreldra, sem að ráku fyrirtæki líka. Já. Þetta hefur alltaf verið erfitt, reka fyrirtæki. Já. Þetta hefur bara alltaf verið brekka. Það er verkefnið. Já, það er verkefnið. En eins og með bara Jómfrú, hvað eru þetta margir sem þið eru að taka á móti í þessari svokölluðu jólatörn? Já, það eru 13.500 manns sem eiga bókaborð. 13.500? Já. Maður sér óvenju mikið af jólaákavítinu úr það borð, það nánast kemur sjálfkrafa. Maður sér margar flöskur bara hverfa þannig í einu hádegi. Já, við erum ég er ekki alveg með þessa tölur á hreinu en ég held alveg ábyggilega við séum langstærstir númer 2 á eftir þá á TVR í sölu jólaákavítis. Næst stærstir. Er þetta ekki að lenda í landlæknisembættinu svona út frá lýðheilsusjónarmiðum? Nei, málið er að... Þeir vilja skattleggja þið út af markaðnum gerir það fyrir. Er ekki miklu betra bara að stundum að taka slaginn og lifa í syndinu skamma hríð sko? Já. Díla svo við eftirköstin seinna sko. Þannig að það fólk má líka gleðjast, það má hafa gaman sko. Þetta er ekki ólöglegt vímuefni. Þetta eru 13.000 eitthvað mann sko, þeir drekka þessar flöskur, þetta er ekki 2. Nei, nákvæmlega. Bara halda því til haga. Það eru þetta 2 ákveðnir menn sem ég veit að drekka meira þessu en aðrir, en við ætlum ekki að nefna þá hér. Nei. Í jólaverslunni, er þetta stór hluti af heildarekstratekjum sem koma í þessu mánuði? Er þetta, eins og maður myndi segja á góður íslensku, make or break fyrir verslun eins og ykkar? Já, þetta er risa mánuði fyrir okkur. Já. Það er bara, ég ætla ekki að fela það. Sumrin eru mjög góð hjá okkur líka, en þetta er rosalega stórt. Stærsti hlutinn? Já. Eitt af því sem maður tekur eftir verslunar eigendur sem maður ræði við kvarta mjög undan öllum svo rosalegu tilboðsdögum. Það er, ég ætla nú ekki eins og nefna þetta svo ljót ensk hugtök sem við höfum yfir það. Við þolum ekki fleiri slíkir í þættinum. Þið hljótið að þurfa að berjast í þessu. Þetta snýst athygli neytenda. Sko við hefum aldrei tekið þátt í svona. Þið getur það ekki? Nei, aldrei. Við erum bara með þannig vörur og línu, við erum ekki með árstíðabundnar línur. Og svo er ég þannig, ástæðan fyrir við stofnuðum Farmis var af því að mér finnst svona neysluhyggjan vera orðin svolítið svona yfirdrifin. Og mér finnst algjör óþarfi að fólk sé einhvern veginn að fara og kaupa svona óðbóðslega mikið á stuttum tíma. Og ofta kaupir líka fólk eitthvað sem það hefur engin not fyrir. Og þannig að við hefum aldrei tekið þátt í þessu. Vissulega smá erfitt fyrst, af því við fengum mikið af símtölum. Okkar söluaðilar samþykkja að okkar vörur fara ekki á svona tilboð. En núna finn ég að fólk er bara svolítið þakklátt við það. Það bara veit að hverju það gengur. Við erum alltaf reynum að hafa verðin okkar bara þannig að þau séu sanngjörn. Við erum með dýra framleiðslu og dýr hráefni. En mér finnst þetta bara ótrúlega ósjálfbært, afsakið. Já, er það ekki það? Manni heyrist það á verslunarnettu, þeir segja bara, nú er það bara að dynja á okkur kröfunum mikla afsláttadaga og framlegðin er bara horfin og það koma allir á versla á þessum tíma og það situr lítið eftir þrátt fyrir alla fyrirhöfnina. En heldur fólk í alvörunni að þegar það er tilboð eiginlega einu sinni í mánuði og ég man ekki hvað er mörg í mánuði í nóvember, að það fari ekki út í verðu? Ég bara velti því fyrir mér, þú veist. Nei, það liggur í hlutarins eðli. Ég bara myndi gera ráð fyrir því. Fólk þarf að borga starfsfólkinu sinni laun og það þarf að borga húsalegu og þannig ég gerir ráð fyrir að eins og segir, fyrirtækin þurfa að ganga og bera sig. Já, algjörlega og ég meina afslátturinn fer náttúrulega bara fyrst af framleiðinni. Já. Það er bara þannig, afsláttur er ekkert annað en afsláttur af framleiðd. Já. Það er aldrei afsláttardagar á þínum stað? Nei, við erum bara pínu eins og ég tekið saman streng sko. Við erum ekki að reyna, auðvitað eins og núna, umfram eftirspurnin er margföld á við það sem við getum tekið við. Ég er ekkert að sprengja verðin upp úr einhverjum skala, ég er bara á svona sama pari og flestir aðrir. Eitthvað ódýrar jafnvel gæti ég fært rauk fyrir sko. En það er auðvitað miklu skemmtilegra að hafa líf og hafa nóg að gera og sinna sem flestum gestum og það er það sem að gefa manni svona kikk í hversdaginn sko.
Ég þekki konu sem segir, ég elska allt sem dýrt, en það ekki líka hluta upplifunin að fólk upplifi sig ekki þannig að það sé verið að hafa því pening fyrir þjónustu sem rís ekki undir væntingum. Það er líka við gæði í fagnað. Ég held engin í viðskiptum til þess að hlunnfara fólk, sko. Það er ekki frummarkmið held ég neinn sem að fer í viðskipti, sko. Það gengur allavega ekki lengi upp. Nei, það gengur ekki lengi upp. Svo er líka svolítið fallegt að þú segir langar að eiga dýrt, sko. En svo langar mann líka að eiga bara hversdag. Eins og Jómfrún er svona fyrir mér staður sem ég fer bara að minnstakosti 2-3 sinni í mánuði. Þetta er bara minn hversdagsstaður. Og mér finnst það fallegt. Þetta er ekki endilega staður, þú veist, ég myndi fara, ég er undir að fara með Jólaníus með alla stórfjölskylduna, en þú veist hvað ég meina. Þið farið kannski ekki á brúðkaupsafmælinu, Jómfrún, ekki endilega. Reyndar. Já, ok. En við erum skrítin. Nú er mikið talað og við sjáum tölur, og það er herpingur í hagkerfinu. Það er vextir haldast háir, verðbólgan hefur verið þrálát, það eru uppsagnir víða í samfélaginu, atvinnuleysi aukast. Hvernig kemur það niður á ykkar geira? Það er ákveðni geira það sem er meira að gera þegar gefur á bátinn, í öðrum geirum, eðli mál samkvæmt þyngist róðurinn. Og hafið þið tilfinningu fyrir því hvernig slíkar vendingar í hagkerfinu hafa áhrif á ykkur? Sko við Jólin allir erum bæði listmenntuð, sko, þannig að við kunnum ekki að skulda. Já. Það er til dæmis nema þarna alveg upphafi, sko, þannig að vextirnir kannski ekki hafa það mikil áhrif á okkur persónulega, en auðvitað á alls konar fólk sem er að kaupa sér íbúðir og maður finnur alltaf svolítið fyrir því. En okkar fyrirtæki hefur einhvern veginn verið, það heldur bara velli, við erum heldur ekkert að reyna að stækka eitthvað mikið eða við erum bara... Þið finnir ekki dífu í kringum eins og ástandi núna? Æ, þú verður að spyrja Jól. Ekki að vera... Nei, ég held ekki. Hengja sig í smáatriði. Ég held ekki. Þetta er ekki kannski þess konar, ég veit það ekki, fyrirtæki. Nei, þau eru mörg og sumir segja líka að þegar það herðir að og fólk kaupir sér ekki nýja bíla eða fer í dýrar utanlandsferðir, þá fer fólk að gera betur við sig. Maður heyrir það bara félagið minn í Herragarðinu segja, þá kemur fólk og fær sér frekar fallega skyrtu til þess að brydda upp á einhverju nýju hversdeginu. Ég get alveg tekið undir það, eins og hefur komið fram, við erum búin að vera til í 30 ár, þannig að við erum búin að fara í gegnum efnahagshrun og heimsfaraldur og annað, sko. Og það er alltaf einhver auðvitað bæði tækifæri og svo eitthvað sem gerist í svona aðstæðum, eins og þú nefnir, ég meina fólk fer kannski minna til útlanda, það er frekar þá að gera vel við sig niður í bæ og fer og borðar og fer og djammið hérna heima og svona skilur og stórfyrirtækin kannski halda árshátíðirnar hérna heima en fljúga ekki alltaf öllum til útlanda, það eru svona þessir hlutir, sko. En auðvitað held ég að eina sem maður kallar eftir bara þegar mann langar að vera í stöðugum með rekstri yfir langan tíma, þá kallar það bara eftir stöðuleika í ytra umhverfi líka. Já. Það er það sem skiptir máli. Og það er það sem ég sakna svolítið á okkar ástkæra ylhýra landi, sko, er að það eru þessar stöðugu sveiflur sem eru bara rosa leiðilegar. En ég fattar núna þegar ég segi þetta, ég er eiginlega hætt að panika yfir svona hlutum. Eftir 20 ár, ég er bara að fatta það núna. Já. Að, þú veist, við vorum alltaf, það var bara komið einhver vondur dagur og maður bara vaknaði, gæti ekki sofið eða vaknaði illa eða eitthvað. En núna bara, við erum eiginlega hægt að panika yfir þessu. Við vitum alltaf að þetta verður allt í lagi. Reynslan kennir. Já, það er svolítið svoleiðis. Upp og niður. Já, þetta er bara leitar jafnvægis. Já. Talað útlönd. Ég hef margoft farið með fólk á Jómfrúna í fyrsta sinn. Það er leitt fólk inn á staðinn og að því að það er ekki allir sem hafa komið þarna inn. En mjög oft hefur fólk á orðið að segja, heyrðu, mér líður eins og þessi í útlöndum. Já. Það er auðvitað einhver galdur líka að geta að fljúga til útlanda með því að fara niður í Lækjargötu. Já, samt erum við kannski einn að fáum stöðum sem getur auðvitað fengið þjónustu til borðs á íslensku. Eins og staðinn í dag, en það er ekkert útlenskt við það. Nei. En þetta er eitthvað tvíbent dæmi, held ég. Já. Ég óska ykkur báðum góðs gengis í þessari vertíð. Ég veit að þó þið berið ykkur vel að þetta er mikið átak. Bergþóra Guðnadóttir og Jakob Jakobsson, gangi ykkur vel á síðustu metrunum fyrir jólin. Takk fyrir. Takk fyrir. Við erum hins vegar ekki hætt hér á þessu vettvangi. Hér eftir örskamma stund ætla þeir að koma til mín þeir Össur Skarphéðinsson fyrir ráðherra og Sigurður Kári Kristjánsson fyrir alþingismaður. Þeir ætla að takast á pólitíkina. Áður en við ræðum við þá. Þá ætla ég að sýna ykkur hér örlitla samantekt úr þáttunum yfir þessi 2 ár sem að liðin eru frá því við fórum fyrst í loftið og í kjölfar þess fá að heyra í nokkrum álitsgjöfum sem ætla að segja skoðun sína hispurslaust þennan ágæta þátt okkar. Fylgist þið með. Komið þið sæl og velkomin í Spursmál, nýjan umræðu þátt á vettvangi mbl.is sem að hefur göngu sína í dag á sjálfan fullveldisdaginn 1. desember. Það er ekki nýtt að verja sér ríkisstjórn, ég vil hún falli. Ég bara þola ekki Miðflokkinn.
En þú sagði þar að hún hefði daðrað við að vera þroskaheft. Að því ég náttúrulega kom inn fyrir slysni í pólitík. Ég bara sannleika sagt, ég bara hreinlega mamma ekki. Finnst þér við hafa stjórn á landamærunum þegar þetta er staðreyndin? Ég skil ekki spurninguna. Veistu hvað, ég skil samt ekki alveg þessu spurningu Stefán hennar. Já, nú veit ég bara ekki nákvæmlega hvað þú ert að tala. Ég er bara ekki viss. Veist þú hvað eru há? Já, ég veit nákvæmlega hvað eru há. Já. Hefur þú orðið var við þetta djúpríki? Já. Við sjáum bara, þú veist, fjölmörg dæmi í kringum okkur. Já, nefndu þá eitt af því. Það er að fá að taka eitt dæmi. Já, ætla að fara að spila annan skets? Nei, nú ætla ég að sína ljósmyndaður. Já, ok. Já, nú ætla að taka einu ljósmynd. En þetta er dálítið amerískt. Ég minni nú að Morgunblaðið hefði venjulegis verið með umfjöllun þetta, Stefán. Þannig að þú átt nú að vita hvað stendur í blaðinu. Þú skrifaði nú sjálfur grein hérna nýtt vopn í jafnréttisbaráttunni jafnlaunavottun, sko. Þetta er auðvitað mjög ómerkilegt að þér. Þú getur bullað á RÚV, en þú getur ekki bullað hér. Hættu þessu. Það heitir Swingers Club. Sko, Þið eruð að vinna með mönnum sem borga ekki skattana sína. Já, og það er ekki gott. Stefán? Við sjáum það bara, þú veist þetta, Stefán. Stefán einar. Stefán. Guð minn góður Stefán. Minn maður Stefán. Þetta er yfirheyrsla, þú bara... Já, það er það sem ég fæ borgað. Já. Ég held að engin stjórnmálamaður með sjálfsvirðingu myndi íhuga það yfir höfuð að beita 71. greininni á skattahækkunarmál. Það er gott líka aðeins fyrir því að fá smá hvíld frá þessum haus, eða ekki? Fer einhver inn á akureyri.net þegar eldgos brýst út? Nei. Maðurinn í gengin og sett. Stefán, það er auðvitað hægt að reyna að gera allt tortryggilegt. Ég er ekki að reyna, ég nefni þetta tölu og segi, finnst þér ekki ástæða til þess að fólk staldri við? Flokkur fólksins hættir ekki að koma óvart. Það er auðvitað stóra Nike-skóamálið. Það er hérna nýlegt dæmi sem er... Já, ég er með þetta allt í nót, sko. Þetta er mjög löng og stór dökk mynd sem þú dregur upp hérna. Þú ert mjög vel tengdur, Stefán. Þú veist bara allt. Skál í boðinu. Allt búið hjá þér. Ég veit að þetta var bara út að taka mig á taugum. Spursmál komu inn í heldur fátæklegt fjölmiðlaumhverfi, komu inn þegar það var svona að flæða dálítið undan fjölmiðlum á Íslandi og mér finnst spursmál hafa lagt mikið af mörkum til samfélagsumræðu og má leiða því rök að Stefán hafi lagt þar mikið af mörkum. Spursmál hafa komið eins og stormsveipur inn í þjóðfélagsumræðuna og mynd núverandi, fyrrverandi og verðandi valdhafa, hvort sem að er í stjórnmálum eða atvinnulífinu, rækilega á mikilvægi þess að standa með eigin sannfæringu og undirbúa sig vel. Heilt yfir finnst mér þessi þáttur hafa fundið sér sillu í íslensku stjórnmálum þar sem ekki margir voru fyrir og það er dálítið kærkomið að fá þátt eins og þennan þar sem að farið er aðeins á dýptina á tímum þar sem að samfélagsmiðlar hafa dálítið ráðið ríkjum. Og spursmálin koma svona inn með sinn blæ og sína vídd sem að bætir svona einhverju við umræðuna. Er ekki bara sko meira af því sama heldur ákveðin svona ný vídd sem að auðgar auðvitað flóruna. Krefjandi aðstæður, það er móta karaktera og það er nákvæmlega það sem að spursmál gera. Það er mjög mikilvægt að við munum það að fjölmiðlar eru fjórða valdið og öflug og vönduð blaðamennska sem að byggir á tjáningafrelsinu eru þetta bara forsenda lýðræðis. Svo ég segi sko, lýðræðið þarf að því að halda að sko allar raddir hljómi. Það sé vettvangur fyrir ólík sjónarmið og það sé ekki sko allir fjölmiðlarnir steyptir í sama mót, þannig að sko það sé eitthvað svona karakter og svipmót og persónuleiki í tengslum við suma þættina og spursmálin hafa bara mjög skýra vídd hvað það varðar. Skiptir öllu að við getum átt góð skoðanaskipti og ég tel að gæði skoðanaskipta í landinu haldist í hendur við gæði ákvarðana sem teknar eru í lýðræðissamfélagi. Þannig að það er engum blöðum það að fletta að þáttur eins og þessi, þar sem kafað er dýpra, þar sem að menn greina málin alveg inn að kjarna
og þora að spyrja erfiðra spurninga og fylgja þeim eftir, hann skiptir verulega miklu máli í lýðræðissamfélagi. Samfélagið hættir að vera lýðræðislegt þegar svona prógram ekki í gangi. Þessi tegund af fjölmiðlum nauðsynleg og ég held að það stæði í töluvert hætta að íslensku lýðræði vegna þess hvað fjölmiðlaumhverfið fátækt, hvað lítið kraftmikla í pólitíska umræðu í samfélaginu. Og þetta mikil breyting frá því sem var, við skulum segja, fyrir svona 50 árum. Þannig að ég fagna öllum prógramum af þessari gerð, þó ég verð að viðurkenna að mín afstæða til samfélagsins kannski svolítið öðruvísi en mannsins sem að bjó spursmál til. Hvern langar þig að hitta í dag? Pennin Eymundsson. Hinn helga kvöl. Stefán Máni hefur aldrei verið betri. Fara kvittanirnar svo beint í bókhaldið. Cardio. Einfaldari útgjöld. Bensínverð falla á allt og alla. Börnin dæla og skemmta sér. Okkar lægsta verð á öllum stöðvum fyrir alla landsmenn allan desember. Atlantsolía. Jólastöðin þín. Lexus RX. Komdu og reynslögtu RX 450h Plus Plug-in Hybrid. Þín býður óviðjafnaleg upplifun. Lexus Kauptúni. Komið þið sæla nýju. Þetta var áhugaverð samantekt og það gaman að rifja þetta upp. Þetta mörg ógleymanleg augnablik, bæði í útsendingu en þetta líka fyrir útsendingu og eftir. Ég ætla nú að fara yfir nokkur þeirra augnablika sem ekki náðust að mynd í afmælisveislu sem við ætlum að halda hér síðar í dag. En hingað eru komnir afar góði gestir sem ég fagna mjög. Það eru þeir Sigurður Kári Kristjánsson, fyrrum alþingismaður og hæstaréttarlögmaður, og Össur Skarphéðinsson, ráðherra með meiru. Hann gegndi mörgum ólíkum ráðherraembættum á löngum pólitísku ferli, var þetta líka ritstjóri 3 dagblaða og enn í fullu fjöri, ekki síst á Facebook þar sem við tökumst oft á. Komið þið sælir. Sæll og til hamingju með afmælið. Já, þakka þið fyrir og gaman að fá að fagna því hérna með ykkur. Ég ætla aðeins að rifja upp, Sigurður, þú hefur komið til mín í viðtal sem formaður Hamfaratryggingar sjóðs Íslands. Já, stjórnarformaður Náttúruhamfaratryggingar Íslands. Náttúruhamfaratryggingar. Það var í kjölfar Grindavíkur eldanna miklu þegar að bæjarfélagið sprakk, sprungur gerðu vart við sig. Þetta er eitt af áhrifameiri viðtölum sem að ég hef tekið og fékk gríðarlegt áhorf. Já, takk fyrir það. Sem að menn hefur nú kannski ekki talið að tryggingamál myndu ekki upp hjá fólki. Nei. Þú hafði þá nýverið komið af svæðinu og þú lýstir með persónulegum hætti hvað blasti við. Já, það var alveg hræðilega aðkoma. Við mættum þarna svæðið fljótlega eftir að bærinn hafði verið rýmdur og auðvitað sáum verksummerkin eftir eldsumbrotin sjálf, en það voru sprungurnar og það hvernig í rauninni Grindavík var eiginlega eins og svissneskur ostur, ef svo má segja, á hluta. Hús höfðu gengið til, hækkað og lækkað og þetta var bara alveg ægilegt. Gríðarlegar hamfarir. Já, gríðarlegar hamfarir og ótrúlegir tímar, og það sem var svo merkilegt akkurat á svona þessari stundu þegar við vorum að skoða þetta, en vissi ekkert hvað var framundan, eins og bara gerist í þessari jarðfræði. Jú, ég meina menn vita kannski einhverja daga eða vikur fram í tíman, en það getur alltaf gosið, sérstaklega á þessu svæði þar sem er mikil eldvirkni. Þannig að þetta var mjög áhrifaríkt að koma að það. En eigum við vona á einhverjum umbrotum, en staðin er þó svona nokkuð að skýrast og kannski ekki vona á stóratburðum eða við væntum þess. Það er hins vegar stóratburður að hingað sé komin Össur Skarphéðinsson, því að á þessum 24 mánuðum sem liðnir eru ég hleypti þættinum á Stokkunum, þá hef ég dálítið gengið eftir þér sann að sagna. Já, ég hef nú heldur betur átt í höggi við þig. Við höfum átt saman samskipt á Facebook og ég tel að ég hafi bætt þinn góða þátt með því að aga þig, eins og ég á sínum tíma agaði Sigurð Kára í þinginu. En ég er svona afmælisdrengur og jóladrengur og þið eigið afmæli, og þá finnst mér rétt að grafa tímabundi stríðsöxun og koma hingað og óska þér til hamingju vegna þess að þú hefur í gegnum þennan þátt
eiginlega orðið að burðarvirki Morgunblaðsins og þú hefur ráðið örlögu manna og flokka og ef mér leyfist að segja það, ég held að þú talsverðan þátt í því hvernig Sjálfstæðisflokkurinn komin í stöðuna núna. Á að fara að kenna mér þetta. Ég held að þú og þessi þáttur þinn, ég tala nú ekki þínar skemmtilegu framkomir í þjóðmálum þegar þið Andrés Magnússon, sem hirðsveit þinn, komið þangað til að láta gamminn geysa og eins og þar ofta auglýst koma beint af jómfrúnni. Þar hef ég fengið merkustu upplýsingarnar hvað að gerast í Sjálfstæðisflokknum og mér finnst bara sjálfsagt að verðlaunaði fyrir það með því að heiðra þig sem forystumann. En ég verð að fá að segja það líka að kannski ein aðalástæðan fyrir því að ég hérna Sigurður Kári. Mér líkaði rosalega vel við Sigurð Kára þegar hann var ungur þingknokki og ég sá að það bjó í honum efni og ég gerði mitt til að leyfa honum að brýna sinn gogg á mínu gamla sósíaldemokratíska grjóti og daglega, stundum ofta dag og ég tel að ég þátti því að hafa gert hann að svona manni, skilaði hann til Sjálfstæðisflokksins en það reyndist ekkert pláss fyrir hann. Ég leit svo á að Sigurður væri einn af efnilegum forystumönnum. Oft hef ég hitt Sigurð á götu og alltaf segir hann við mig, já hann gaman hjá okkur í gamla dag, þú þarft endilega að koma í kaffi til mín á skrifstofuna. Hann hefur aldrei það og ef ég þarf að koma í þátt til þín til þess að hitta Sigurð þá ger ég það. Og við kallum þetta kaffi? Ég hef margoft sagt við Össur að hann sé velkomin í kaffitíminn eða eitthvað annað og jú, þú ert alltaf velkomin til mín. Þetta alveg típist fyrir Össur og mér finnst þetta skorta svolítið í pólitíkina í dag. Það svona húmorinn og það að vera svolítið beittur. Þú sér hvernig hann beitir sér gagnvart þér. Hann hrósar þér en upphefur sjálfan sig í leiðinni. Eins og við mig, hann er alltaf haldið. Hann hafi komið mér til manns og ég held að það sé mikið til í því. Hann barði mig til hlýðni og lét öllum illum látum þegar ég var ungur maður í þinginu og lærði mikið á hann. Já, menn verða líka að vera réttlátir. Ég hef skammað og kannski engin maður á vinstrivagnum sem hefur verið harðorður gagnvart Stefáni Einar og ég hef stundum verið af ýmsum ástæðum. Þannig að mér finnst að á þessari stundum það vopnahlé, þeir eiga afmæli og þegar ég líti yfir þá finnst mér Stefán Einar hafa staðið sér rosalega vel í þessu. Ég held hans í maður á rangri hillu á röngum stað. Það bærist í honum frústuraður stjórnmálamaður og hann á auðvitað og það væri gott fyrir Sjálfstæðisflokkinn að einhver eins og hann með svona skýra sín, mér líkar ekki við sýnina, en kæmi inn í þingflokkin vegna þess að það er eitthvað sem þingflokkurinn skortir, þá er það sín. Heyrðu, fellum þetta tal, ræðum heldur spursmál og ég þykku auðvitað allt þetta góða skjall þennan góða þátt. En það er auðvitað þannig að getum ekki viðurkennt það að það vantaði dálítið inn í flóruna í hinu opinberu umræðu. Þetta var einsleitt og kannski ekki síst bara því að svona vinstrið sat svolítið að þessari opinberu þáttagerð. Já, mér fannst þegar þetta kom fyrst fram rosalega sniðugt frá sjónarhóli Sjálfstæðisflokksins. Eins og þið notuðu þetta fyrsta árið, þá var kastað hér fram ýmsum málum sem síðan tóku flugið og urðu endalaust umræðefni hérna í fjölmiðlunum. Ég var eins og í þessari stöð þegar við Hrafni Jökulsson vorum með örmiðil sem hétt Alþýðublaðið. Ég menna, við in a way dómineruðum umræðuna vegna þess að við kostuðum fram málum af miklum dólgsætti oft og við vorum pólitískir oflátungar og Hrafn auðvitað lét allt vaða. Þetta skipti miklu máli fyrir hinn litla flokk sem þá hét Alþýðuflokkurinn gamli. Og eins þá tel ég að fyrir Sjálfstæðisflokki þá eru þið setji málin á dagskrá. Þetta ekki fyrir Sjálfstæðisflokkin. Menn eru bara til hægrið að vinstri hvað það er. Segðu það sem að þú vilt skilur. Ok, fyrir hægrið. Hægrið. Hverjir eru þá fyrir Samfylkinguna? Hvar? Í fjölmiðlum? Ríkisútvarpið? Nei, ég menna það í sjálfu sér þá vill svo til, strákar, að Samfylkingin góðu heilli fyrir mig og það bætt mér lífsgæði. Hún hefur formann í dag sem hefur alla fjölmiðla sem hljóðnama. Hún getur komist allstaðar að í krafti þess sem ég ætla að kalla yfirburða hennar. Hún vill ekki koma hingað. Hvers konar oflátungsháttur er það? Eftir að hún varð forsætisráðherra hefur hún ekki svarað erindum það að koma hér á þennan vettvang. Já, og þó átti hún hér glæstan sprett þegar hún kom hérna og kendi þér mannarsíði einum þættunum. Þú hefur nú gert allt og mikið úr þeirri frammistöðu. Hún var ágætt, en hún var nú ekki eins og lýsingar þínar gefa til kynna. Þú varst búin að taka hérna niður hvern á fætur öðrum og þetta var allt einhverjur nýgræðingar, einhverjar ungar konur fórustu Pírata og guð má vita hvað. Svo kemur Kristrún Frostadóttir.
af því þetta afmælisþáttur, þá vil ég ekki segja hún komið hingað á rafskjaldi, en hún kendi þér mannasið og þú hafði gott af því og þú batnað síðan. Já, betur, af hverju hefur hún þá ekki komið aftur til að rétta kúrsinn? Er það óþarft? Ég veit ekki, ég held að Kristrún allan kemur fram með þeim hætti að hún þarf ekki að vera hrædd við eitt eða neitt og allar síst við þig, vegna hún hefur auðvitað sýnt og hún kann tökina. En af hverju kemur hún þá ekki? Svarað þú því? Sko, ég veit ekki hvað Kristrún Frostadóttir hugsar og við erum miklu minna samband. Látt ekki svona, þú hennar nánasti ráðgjafi. Dregi, ég er bara stjórnmálamaður sem siti í hárri pólitískri elli við Ystahaf hérna á Vesturgötunni. Ef að símir hingið þá tek ég hann. Ég tek hann frá hverjum sem meðal annars frá þér. Ég við komum kannski að Kristrúnu betur á eftir og pólitíkinni, en ég tek undir þetta með Össuri að þessi þáttur hefur sett svona málin og umræðuna á aðeins annan stall heldur maður sér í öðrum miðlum. Þar svona farið meira yfir yfirborðið, en hér er svona meiri harka. En ég ósammála því að sko það sem þú lætur nú ekki einu svona liggja að því, þú segir það bara beint út að þetta sé svona eitthvað plattform í þágu Sjálfstæðisflokksins. Mér finnst það ekki. Mér finnst þetta miklu frekar vera svona plattform, einhverja sjónarmiða sem eru hægra megin eða borgaralega megin í samfélaginu. En sko Sjálfstæðismenn sem að hingað hafa komið, þeir hafa alveg fengið sömu meðferð og þeir vinstri menn. Nei, ekki bæjarstjórinn í Kópavogi þegar hún kom hérna og lendi í því að þurfa að svara fyrir. Hún svaraði bara svo vel fyrir sig og hún mætir þó í þáttinn. Síðan kom Dagur sem þá var borgarstjóri. Hann var algjörlega sleginn með svipahólum Stefáns. En staðan er betri í Kópavogi heldur en í Reykjavík. En sjáðu viðtal mitt við Guðrúnu Hafsteinsdóttur í liðinni viku eða viðtal mitt við Bjarna Benediktsson, þá forsætisráðherra í kosningabaráttunni. Þá voru engin vettlingatök þar. Ég á enga vettlinga. Strákar, ég vil ekki eyðileggja afmælið. Ég ætla bara að upplýsa. En ég er ekki áskrifandi af mokkanum og ég kemst aldrei inn á þessu þætti. Ég mun ekki geta hort á sjálf. Þetta er í opinni dagskrá, Össur. En ég ætla að segja ykkur aðeins hvernig Þú hlustar á þetta allt. Þú verður nú að fá þér áskrift. Ég þarf að gera þetta út á minningagref. Og ef þú gerir það ekki, þá gæti verið þú fengir blaðið greitt af mér. Ég ætla að segja ykkur hvernig ég lít á þennan þátt. Sko, þetta er alveg rétt sem að Sigurður segir. Ég dreg ykkur því. Hann er svona vettvangur fyrir borgaralega og hægri sinna umræðu, alveg svo bókaklúbburinn þinn eða ykkar er að verða. Og það eru tveir pólar á hægri vagnum sem að veita svona miðlun, svona, við getum sagt, nýrra hugmynda á hægri vagnum og það, ef svo má kallað, og það er annars vegar þetta. Og síðan er það þjóðmál og ég get sagt ykkur það að ég sem sko úrillur vinstrimaður í Vesturbænum, ég hlusta alltaf á þjóðmál til þess að vita hvað er að gerast, sérstaklega þegar þið Andri er komið og þið eruð í reynd að ala upp ein eða tvær kynslóðir á ungum hægrimönnum. Og ég veit ekki hvort við fáum að tala hér forystu Sjálfstæðisflokksins, en þið látið allt vaða á súðum og þið talið með þeim hætti forystu Sjálfstæðisflokksins að þessar ungu kynslóðir þær fyrirlítana. Þetta er mjög hættulegt fyrir Sjálfstæðisflokkin, en ég menna, þið eru mennirnir með valdið. Og ég held, Stefán, að þið gerið ykkur ekki grein fyrir hvað þið eru valdamiklir og þess vegna, ef þú vildi gefa mér 2 óskir, þá er það svo að þú haldir áfram að mæti þjóðmál og að forysta Sjálfstæðisflokksins verði óbreytt. Heyrðu, talandi það. Hvar er þetta samtal, hvar fær þjóðin að skyggnast undir húti hjá Samfylkingunni? Ég hef nú reynt að hlusta á þetta hlaðvarp Kratan sem að Þórður Snær heldur úti. Ég lést nú nánast yfir viðtalinu við Oddnýju Harðardóttur, það var svo leiðileg. Hvar ætlið þið að fóti? Ætlið þið bara að stóla þessa 7 milljarða sem að skattgreiðendur neyti til þess að greiða inn í RÚV á hverju ári? Af hverju getið þið ekki búið til almennilegt efni þar sem fólk fær að sjá hvernig hlutirnir raunverulega ganga fyrir? Þá ætlum ég bara að segja það, sko, að þú hefur ekki getað séð viðtal eða hlusta á viðtal Þórs Snæs við mig. Ok? Nei. Segir allt sem þegar þarf mínu viðhorf til þess. Ég er ekkert viss það stjórnmálaflokkarnir eigi að vera í svona business, sko. Það er annað með fjölmiðla og ég tel að þetta hafi verið snjallt hjá mokkanum og bara eðlilegt skref í þróun fjölmiðlis að fara úr því að bara vera að gefa út blað sem að menn sem eru komnir á minn aldur geta alltaf lesi lengur, skiluru. Þannig að þetta er smart. Ég gef ykkur fullt kredit fyrir það. Og ég tel líka að þið hafi náð ykkar marki að því marki að þið hafi ráðið umræður rosalega mikið. Ég er ekki viss, það kann að vera gott fyrir Morgunblaðið. Þetta er flaggskip mokkans í dag, hvað ungu fólki til dæmis, og það er markaðurinn sem þið þurfa að ná til. En fyrir Sjálfstæðisflokkinn,
og ég veit að þú munt segja að ég ekkert að vinna hér fyrir Sjálfstæðisflokkinn, en þetta hefur ekki verið gott fyrir Sjálfstæðisflokkinn. En það önnur saga og ég tel sem sagt að þessi málflutningur ykkar og hvað þið eru rosalega svalir gagnvart forustinu, hvernig þið skrifið, eins og Andrés Magnússon, þessi dagfarsprúðumaður hefur skrifað Guðrúnu Hafsteinsdóttur, mig rekur í rogastans og þegar ég hlusta á þjóðmál þar sem að þið rekið, þú og Gísli sem var alltaf eitt snillingurinn til, þar sem að þið rekið innri mál Sjálfstæðisflokksins með þeim hætti að í gamla dag höfðum við á þjóðviljónum bara, við hefum ekki trú okkar eigum með erum, þegar þeir voru til dæmis að rekja slægin í Valhöll þegar Guðrún ætlaði að hreinsa þar til. Þannig að, og þið farið ekki dult með það að þetta mín skoðun. Ekki fjölmiðlamenn að segja satt? Jú, þeir eiga að segja satt og þeir eiga að segja sína skoðanir að þetta ekki endilega hallkvæmt fyrir Sjálfstæðisflokkinn og það þess vegna að segja ég vil þig áfram á núverandi stað. En það ekkert markmið? Er ekki þessu bara kallað eftir því að Morgunblaðið hætti að sýna einhverja linkind sem honum finnst blaðið sýna gagnvart vinstri öflunum og þessum? Já, sko, mér finnst bara hreinskilið sagt. Sko, núverandi ríkisstjórn, hún hefur fengið lengstu hveitibrauðsdaga bara í samanlagri stjórnmálasögunni. Mér finnst engin stjórnarandstaða verið í landunum á stöku sinnum hjá mokkanum, en ég menna stjórnarandstaða sem þörf á innan veggja Alþingis, hún varla til. Reyndar það þannig að ég tel að þessi nýji flokkurinn sem að ég kalla svona nýjan forystuflokk sem miðflokkurinn, hann hinn raunverulegi forystuflokkur í stjórnarandstöðunni, en sjáðu hvað Samfylkingin og Kristrúnar heppin. Jú, miðflokkurinn hann náttúrulega að ráðast eða fer fram í sínum málaflokkum, hann daðrar við svona það sem ég leyfi mér að segja daður og útlendinga andu og meira heldur en það. Öðru leyti þá hann bara að berjast við eitthvað meint vók hjá mér og alls konar villta vinstri skilur, en hann ekki að ráðast á Samfylkinguna og þetta burðarflokkurinn í stjórnarandstöðunni þannig að ríkisstjórnin hún fær eiginlega bara frítt spil og meðan þannig að Sjálfstæðisflokkurinn sem að maður gat ekki annað en bara teikt höfuð fyrir því hann var svo öflugur flokkur bæði stjórn og við þau fáskipti sem hann var í stjórnarandstöðu en það sem hann að segja innan veggja þingsins, það sem að leiðtoginn að segja svo veikt að hann næri ekki út fyrir. Þannig að ég segi þetta, lengstu hveitibrauðsdagar ríkisstjórnar í sögunni og núna þegar maður sér að blikur á himni efnahagsmála þær grána, jafnvel dökkna, sko það ekki nokkuð maður sem hjólar í þetta, ekki Sigmundur Davíð, ekki hinn efnilegi Snorri Már, ekki Sjálfstæðisflokkurinn þannig ekki má í hann. Tölum ríkisstjórnina, það eru núna 16 dagar í að ríkisstjórnin verði ársgömmul. Ótrúlega satt, hún stoppsett 21. desember, það ekki á vetrarsólstöðum. Eftir kosningar sem fóru fram 30. nóvember, það rétt rúmt ár síðan að kosningar fóru fram. Hvernig horfir pólitíkin við þér Sigurður sem gamallar yfir þessum efnum? Eins og Össur vísar til, Samfylkingin að mælast með miklu meira fylgi en hún fekk í kosningum, svipað fylgi og Össur náði að formaða Samfylking. Össur svo formaður Samfylkingarinnar sem hefur náð mestum og bestum árangri sem formaður þess flokks. Sigursælasti formaður Samfylkingarinnar. Össur fekk 30,9% í kosningunum 2003 en menn tala hérna um mikla kosningasigra Kristrúnar sem rétt slefaði yfir 20%. Og þú ert nú ekki saklaus að því að tala hana upp. En hún á eftir að sanna sig. Ég get eins og að tekið, auðvitað hún eftir að sanna sig. Ég get tekið undir það að stjórnarandstaðan á þingi of veik og Sjálfstæðisflokkurinn þar ekki undanskilinn. Og ég þeirra skoðunar að það sem að Sjálfstæðisflokkurinn þarf að gera, hann þarf að útskýra fyrir fólki í dag, fyrir hvað hann stendur, hann þarf að koma með einhverjar hugmyndir og berjast fyrir þeim. Mér finnst þetta skorta tillögur sem þeir leggja fram og berjast fyrir af einhverju hörku sem eru þá valkostur gagnvart því sem í boði í stjórnarráðinu. Og ég lærði ýmislegt af Össuri þegar hann var í stjórnarandstöðu og við vorum í stjórnar meirihlutanum og mér finnst það hafa verið miklu harðari stjórnarandstaða heldur en það sem við sjáum í dag. Sérstaklega þegar staðan eins og hún af því að þið eru nú alltaf að upphefja þessa ríkisstjórn og Kristrúnu sérstaklega. Það eru mjög erfiðir tímar í efnahagsmálunum. Þetta fólk fór af stað með loforðum það að ætla ekki að hækka skatta á nánast allt og sinna ráðdeild og sína sparnað og hagræðingu í ríkisrekstrinum. Þau gáfust strax upp. Þau mega ekki sjá skatt í dag án þessa hækkan
horfurnar í efnahagslífinu eru slæmar. Þau eru búin að svíkja allt sem hægt er að svíkja, en þau komast upp með það. Svo koma upp einhverju skandalar, flestir tengdir flokki fólksins. Og hún bara svo korkteppi. Ég ætla aðeins að taka ykkur inn á jörðina. Staðreyndin þessi, Seðlabankinn. Hún á jörðina. Kaupmáttur að aukast. Kaup núna 6-8% meira enn í fyrra því það launaskröðu á almennu markaði vegna sem fyrirtækin hafa gott. Atvinnuleysar aukast. Vanskil fyrirtækja og einstaklinga, þau eru í lágmarki. En það var ekki þetta sem ég ætlaði að ræða heldur. Ég ætlaði að deila með ykkur reynslu minni sem Sigurðsson formanns, fyrst að Sigurður gerði umræðinni. Sko, það eruð hamskipt á mér og það eruð meðvitu breyting svona þegar ég var búin að vera formaður í 1 ár. Hvernig byrjaði ég? Alveg hinn típiski vilti vinstri maður. Það eina sem ég gerði var að jagast í Davíð Oddssyni, ráðast á hann og Halldór Ásgrímsson. Það skilaði engu og við bara fórum niður og ég fór að hugsa þetta um nýtt. Mér fannst ég að hafa fullt af hugmyndum, ykkur fundust ábygglega sumar slæmar og alltaf, en við vorum með fullt af hugmyndum. Ég tók meðvitað ákvörðun. Nú ætla ég að hætta að vera tuða gagnvart Halldór og Davíð. Nú ætla ég bara að tala um hugmyndir samfélkingar. Ég gerði það á þinginu og ég held miklar málefnalega ræður. Það hjálpaði auðvitað líka þá átti ég höggi við Sjálfstæðisflokk sem var þessi virði að eiga málefnalega umræðu við. Ég meina, gæjar eins og Sigurður Kári og Birgir Ármanns og þetta lið. Þetta var með hugmyndir sem við þurftum að slást við. En sko, það var þannig að eftir ég byrjaði á þessu 2-3 mánuðum síðan þá fórum við að hækka og við hækkuðum, enduðum vel í skoðanakönnunum langt yfir 30% og fengum í kosningu það sem þú varst að segja. Þannig að það snýst um hugmyndir. Mér finnst sjálfur að Kristrún, hún hafi svona nokkuð vel kristallar hugmyndir jafnaðar manna. Hverjar eru þær? Já, þær eru til dæmis þær sem að ég lagði mesta áherslu á, sem er bara back to basics, það er þetta, sterkt velferðarkerfi, þar sem að við hjálpum þeim sem að eru út á jaðrunum, en jafnframt að sjá til þess að atvinnulífið verði sem minnst reglusett og að það hafi sem mest svigrúm til að skapa þessi verðmæti sem þarf til að halda upp í velferðarkerfinu. Svona voru fyrstu jafnaðar. Og þegar Sigurður Kári talar um skatta, ég menna hvar eru þessi miklu skattar sem er verið að hækka? Ekki finn ég á þeim, en þeir sem að finna á sínu brjósti, þeir eru á erfingja, þeir eru á atvinnulífi, þeir sem að finna það á sér, þeir eru á allt. Finna það auðvitað á sér, það eru sægreifarnir. Og þar fórum við sjálfstæðismenn villur vega og það var það sem er Guðrún Hafsteinsdóttir erfiðast og hún skilgreindi sig og Sjálfstæðisflokkin sem sérstakann varðstöðuflokk fyrir sérhagsmunasækjum þegar hún tók sér stöðu með þeim og hér málþóra áfram Þetta eru fyrirtækin og fólkin í landinu sem er að verða fyrir þessu og það mun finna það betur á næstu mánuðum og misserum. Ok, þá kemur það bara í ljós og skulum við mæta hér aftur. Ég er þeirra skoðunar. En fólk er strax farið að missa vinnuna út af þessum ákvörðunum og við heyrum út af veiðigjaldinu. Veiðigjöldunum og svo erum við líka að sjá þetta í öðrum greinum. Menn hafa miklar áhyggjur í ferðaþjónustunni. Ég var að tala um menn sem er að flytja inn 4-hjól og 6-hjól fyrir bændur. Það er verið að segja fólki þar vegna að menn sjá fram á 100% hækkun á gjöldum í þeim efnum. Þetta er að kosta fólk atvinnuna. Svo eru þeir búin að hóta skattahækkunum á ferðaþjónustuna, þeir eru búin að hóta á orkuna, fjármálafyrirtækina því að við erum hérna á gamalli bankastjóraskrifstofu, bankageirin verður ekki undanskilin. Þetta er leiðin sem þau ætluðu að fara. Þau ætluðu að fara í hagræðingu og sparnað í ríkisrekstri. Þau gáfust strax upp og fóru að hækka skattana. Og meðan fjármálaráðherrann er með sveittan skallan niður í þinginu við að verja allar þessar skattahækkanir, hvert er þá framlag forsætisráðherrans sem á að vera verkstjóri ríkisstjórnarinnar? Það er að leggja það til að 1. desember verður gerður að frídegi. Þetta er nú ekki miklir leiðtoga hægri. Er þetta hugmynd frá þér þessu? Nei, alls ekki. En hugmyndir er góð. En drengir. Þetta er hugmynd frá honum. Já, alltaf til í það. Og veita verkalínum frí. En staðreyndin er þannig að fólkið metur þessar gjörðir ríkisstjórnarinnar. Þið tala hér um endalausa skattahækkanir. Ég verð ekki var við það. Það kann að vera það sem þú ert að nefna hérna vörugjöld og svo framvegis.
En þið eru náttúrulega að tala hér við skattalækkunar mann. Ég var í ríkisstjórn sem að lækkaði skatta á fyrirtæki úr 50% niður í 30. Lækkaði síðan í annar ríkisstjórn úr 30 niður 20 og ég ætla ekki að nefna, ég ætla ekki að gera Sigurður Kára það, nefna þann flokk sem að hækkaði það aftur upp í 22%. Þannig að ég hef verið þar. Ég hef gert fríverslunarsamninga við 6 ríki til þess að bæta kjör íslenskra viðskiptaaðila. En menn þurfa auðvitað að fara sér vel. Ég er mikið á ferðalögum. Ég er sko stundum oft á mánuði þegar ég til útlanda. Vélarnar, allan vélar Icelandair, þær eru troðfullar af fólki og það eru að aukast ferðamannastraumur, það vill svo til að ég kem stundum til Asíu, menna í Kína er Ísland að verða svona, það þekkja allir Ísland, vilja allir fara til Íslands. Þannig að ég held að ferðaþjónustuiðnaðurinn að hann sé ekki að fara á neitt vonarvöl, hann er þvert á móti mjög, mjög sterkur. Ég held líka, og þið leiðréttið mig, þið eru miklu betri að ykkur með efnahagsmál en ég held að verðbólgan hér, hún muni fara niður og ég held að vextir muni lækka. Ég bið ekki mikið meira og sama tíma er kaupmátturinn hærri heldur en hann hefur verið. Það óska þessu auðvitað allir að það gerist því að það hefur áhrif á heimilinu landinu alltíð manna. Stefán, fólkið í landinu það skilur þetta og það er þess vegna sem að Kristrún Frostadóttir sem að ykkur finnst vera léttaveiktar kona, það eru þín orð. Já, ok. Þess vegna sem að hún fer með himinskautum og flokkurinn sem hún leiðir og það er fyrst og fremst út af henni er að vanda 1-2% upp og vera tvöfalt stærri heldur en Sjálfstæðisflokkurinn. En ríkisstjórnin er að missa fylgi hins vegar í heildina. Nei, ríkisstjórnin var 59% fylgi. Já, ríkisstjórnarflokkarnir ná ekki 50%. Já, ég meina, ég las þetta bara hér út. Þetta hefur allt saman hrunið hjá Flokki fólksins. Já, það er rétt. Viðreisn er að lækka og Samfylkingin hefur hækkað. Hefur hækkað. Himinskautum, ég myndi nú vera rólegur. Helming frá kosningum. Samfylkingin er að mælast með svona rétt 30% að jafna. 31,1. Við treystum ríkisútvarpinu báðir. Nei, það gerum við ekki. Það er nú allur gangur á því. Ekki ástæða til eins og mörg dæmin því miður sanna. En ríkisstjórnin, Kristrún er í sterkri stöðu. Það deilir enginn það. Hún er öflugur leiðtogi. En sem komið er. Já, en sem komið er á meðan er. En ríkisstjórnin er auðvitað í vanda. Það eru ráðherrar innan ríkisstjórnarna sem er að klessukeyra þetta nýjasta mál með skólameistarinn í Borgarholtsskóla, Arnar Þór Stefánsson, hæstaréttardómari, einn öflugasti lögmaður landsins, hann er nú hér að hóta í blaðinu í morgun að taka fyrir og kalla vitnamál sem að mun draga þá Guðmund Inga Kristinsson, menntamálaráðherra, í vitnastúku. Og ég spyr bara, hvernig halda menn að það fari? Viltu að ég svara því? Ég líka? Ég hef mjög skýra skoðun á þessu. Ég var nú fyrsti ráðherrann sem að nota þetta 5 ára ákvæði. Það var þegar að ferðamál voru fluttu til míns ráðuneytis sem var þá með orku og iðnaðarmál. Þú ert að drepa málun á dreif. Þeir gera þetta ekki með alla embættismenn. Og hér er í skotlínunni embættismaður sem hefur leyft sér að gagnrýna fólk og lenti í félagsmálaráðherranum að þér virðist ölmuðum Leyfðu mér að koma með mína afstöðu til þessa máls vegna þess að hún er algjörlega kristalskýr. Áttu með réttlætingu? Nei, ég hef enga réttlætingu fyrir þessu vegna þess að ég tel að þetta hafi verið rangur gjörningur og ég tel að Ársæll Guðmundsson að hann sé einn af bestu skólamönnunum sem við höfum núna. Það vill svo til að við höfum verið saman í 1 eða 2 stjórnmálaflokkum þegar við vorum að koma úr byltingunni hér í gamla daga. Hann var maður sem að við kölluðum til í Samfylkingunni til ráðslags menntastefnu flokksins, þannig að við höfum ekki nema gott eitt hann að segja. Og ef ég geti gefið Guðmundi Inga ráð, þá myndi ég segja skrúa þetta niður, ekki gera þetta. Þar að auki skiluru að gera þetta er hefndaraðgerð. Ég skal ekki það segja að þetta lítur út þannig að þetta tengist þessu skómáli. Hvaða orð myndur að hafa þetta Össur? Ef að þarna hefðu átt í hlut ráðherrar Sjálfstæðisflokksins. Segðu mér kannski bara 2-3 orð. Það veru mótmæli hérna út á Austurvelli þar sem krafist yrði afsagnar þess ráðherra sem í hlut ætti. Ég skal segja þér hvað ég myndi segja ef þetta hefðu verið ráðherra Samfylkingarinnar. Það hefur hringt í viðkomandi og sagt, svona gerir maður ekki, skrúa þetta niður. Já, en þess vegna skil ég ekki, svaraðu mér einu, hérna, það sem ég er að velta fyrir mér. Þegar þessi staða kemur upp, hvers vegna kemur þá Kristrún inn í þing og lýsir því yfir að hún beri fullt traust bæði til Ingu og til Guðmundar og er með einhverja fabúlingar það að þetta eigi sér einhverjar faglegar forsendur sem allir sjá að er ósatt. Það blasir við öllum að þetta er hefndaraðgerð, Ingu Sæland og Guðmundar
gagnvart þessum flekklausa skólamanni sem á 2 ár held ég eftir í það að komast á eftirlaun. Það hefur verið sko að eyðileggja hans starfsferil með þessum hætti. Af hverju kemur hún og tekur þátt í þessu og tekur á sig verður hún ekki að gera það, Sigurður? Ég meina, hvað getur hún annað gert? Auðvitað ekki. Hún á að minnstakosti að ekki að lýsa yfir trausti gagnvart ráðherrum sem ganga svona fram. Vegna þess að hvað hún að gera með því? Þetta augljóst valdníðsla og hún verður samsek með því að lýsa því yfir að þeir ráðherrar sem að þannig haga sér njóti hennar traust. Og hvað er verið að gera með þessu? Hún varði ekki þennan gerningu, en það er rétt að hún sagði að þetta voru málefnalega forsendur. Það er verið að koma þeim skilaboðum á framfæri gagnvart þeim sem að gegna trúnaðarstörfum hjá ríkinu sem að máli skipta, að ef að þeir eru með eitthvað derring og eru að rífa eitthvað kjaft, þá megi þeir búa eftir því að þeir verði reknir. Þetta eru skilaboð. Strákar, þið tveir sem er trónið hæst á paldri Sjálfstæðisflokksins, þið hafið nú ekki úr háum söðla þetta. Ég meina, áratugum saman þá það alls konar ógnanir og þagganar tilburðir. Þið hefðu uppi gagnvart akademi og það eru ekki nema 2 ár síðan að helsti vonarpenningur Sigga Kára hér í borginni, hann Guðlaugur Þór Þórðarson, hann umsnéri öllu stofnanakerfi umhverfis- og loftslagsráðuneytisins til hvers? Til þess að losna við Höllu Hrund Logadóttur sem orkumálaráðherra. Ef ég skilði, Sigurður, ég held að það sé góðan tími til að þú biðjist afsökunar á aftökun á Jóni Arasyni líka bara. Heyrðu, það er verið að... Þið hafi gert, ég er ekki að... Það er verið að slátra... Það þýðir ekki fyrir ykkur að koma og setja ykkur hér á háan hest. Þið og ykkar fólk sem að þið hafi stutt áratugum saman, það hafi gert miklu verið hluti, það breytir ekki hinu. Að það rangur gerningur hjá Guðmundingu. Þýðir ekki fyrir þig að reyna að snúa þessu upp á okkur eða snúa vörn í sókn. Þetta var óþverrabragð sem að forsætisráðherrann á ekki að verja. En það er líka allir að það eru ekki faglega. Það sem að félagsmálaráðherrann hringir í einhvern vamlausa skólamann, snældu vitlaus út af einhverju skópari sem að reyndar kom í ljós að var bara í rangri hillu, eins og hún á rangri hillu og hótar einhverjum tengslu við lögregluna. Það er hvert hneykslismálið og ruglmálið að fæta öðru? Ég er bersindur í þessu máli. Ég átti bæði svona símtal, því fræga gleðilegt jól símtal sem átt við nú því að það var lögð fram til rannsóknarnefnd á mig. Rifjaðu upp gleðilegu jólsamtalið? Nei, ég ætla ekki að gera það. Jú, gerðu það fyrir okkur. Ég fór yfir strikið. Það var bara svo. Ég var reiður af því að það var starfsmaður. Ég var reiður af því það var starfsmaður embætti sem að reif kjaft við mig vegna atburðarás sem ég taldi mig vita betur en hana því ég var vísindamaður. Þetta var það friðun rjúpunar. Stórumálin. Og þetta var það. Stórumálin. Og ég bæti því við til þess að svona skýra samhengi að þetta var eftir hátíð á Þorláksmessu sem ég átti saman. Og það var það fram til rannsókn á mér og var alveg rosalegt. Ég var þá að fara til Kólumbíu og ætliða barn það er náttúrulega mikill munur á þessu, eitthvað símtal og kannski fara fram úr sjálfum sér og svona, en síðan nokkrum mánuðum að fullfremja verknaðinn með því að reka mann úr starfi. En þá þið bara að setja yfirheyrslur yfir Ingur Sæland og með þennan lögmann og svona. Hún sagði, ég sá hann allan í sjónvarpinu í gær. Þú talsmaður hennar hérna. Nei, ég það ekki. Jú, þú talsmaður hennar vegna þess, og ég skal útskýra það, vegna þess að eins og þú sagðir, það er allt fullt af einhverjum uppákomum og hneykslismálum og einhverju rugli sem að tengist flokki fólksins og þeim ráðherrum sem að þar hafa valist í ráðherrastóla. Og hver ber ábyrgð á því? Það eru Kristrún Frostadóttir, Össur Skarphéðinsson og Þorgerður Katrín sem hafa leitt þetta fólk til valda þrátt fyrir að allir sjá að þau hafa enga burði hérna til þess að koma að landsstjórninni og þetta mál sýnir að þau eru varla húsum hær. Ég held að Inga Sæland sé alveg sérstakur stjórnmálamaður. Ég var ekki mjög hrifinn af henni í upphafi. Þið tókuð hana nú alveg rosalega fyrir og ég deildi nú hart á þig fyrir það sem ég kallaði eineltistilburði mokkans gagnvart henni. Ég hampaði henni alveg sérstaklega. Nei, þú djöflaðist í henni við hvert tækifæri en hún komst í gegnum það. Minni konur hefðu hugsanlega ekki gert það og hún styrtist við það mótlæti en hún er þannig stjórnmálamaður sem ég hef aldrei séð á Íslandi áður að hún getur bara með einni ræðu, jafnvel einu tári, þá getur hún gjörbreytt
hlutum. En finnst er ekki ráðherrar Flokks fólksins, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson og Inga Sæland, eru þau ekki feisknustu eða veikustu hlekkirnir í þessu ríkisstjórnarsamstarfi? Ég spyr Eyjólfur Ármannsson, hann les ekki skýrslurnar sem hann tekur ákvarðanir á grundvelli frá. Hann lýsti því nú reyndar yfir að engar einbreiðar brýr ætti að vera einbreiðar á hringveginum. Já, það var ótrúlegt. Þetta er allt á sömu bókina lært. Og svo þorir þetta fólk ekki að mæti viðtöl hér. Nei, það verður ekki sagt um mig, ég drattaðist á loksins í viðtöl. Já, það kom, og ekki síðasta sinn. Og er gerður hér að ábyrðar manni alls þess sem að ríkisstjórnin var gerð. En sko að því þið eru að spurja Flokk fólksins, þá tel ég að hann allavega geti valdið ákveðnum usla í stjórnarsamstarfinu þegar fram líða stundir, vegna þess að ef ég man rétt þá var flokkur með 13-14% í fylginu, kosningum. Og núna er hann búinn að vera langvarandi kannski 5-6-7%. Þetta er mjög erfitt þegar að framlíða stundir og það hlýtur að leiða til þess að Inga, hún muni gera harðari kröfur á fjármálaráðherrann og forsætisráðherrann að fremja öll þau kraftaverk sem hún lofaði. Og það verður erfitt að vera við því og þetta getur leitt til truflanir í stjórnarsamstarfinu. Þannig að ef ég ætti að reyna að spá fyrir hvað getur orðið ríkisstjórnar á fótakefli þá í framtíðinni, þá er það þróun Flokks fólksins. Það er annað sem skiptir máli í þessu. Sko. Ég meina meðan staðan er svona eins og hún er hjá Samfylkingunni, að Samfylkingin er að mælast þetta hátt, þá er Kristrún alveg róleg. Sko. En eftir því sem málin verða fleiri og hún verðau oftar að þá mun slettast á Samfylkinguna. Jú, þetta er alveg rétt vegna þess að fólk vill ekki sjá þetta, vill ekki láta bjóða sér þetta í landstjórninni og það mun koma niður á Samfylkinguna. Leið og það gerist, þá fer allt að skjálfa á henni. Ég líti ekki svo á eins og Sigurður Kári að hún hafi gengið fram blank og veitt menntamálaráðherra einhvern fullnaður stuðning þetta og ráðherra, forsætisráðherra. Það er trausts. Já, akkurat. Ráðherra, forsætisráðherra getur sagt annan ráðherra sem verða á hugsanlega einhver mistök að hann njóti trausts. En þetta er ekki afsagnaratriði eða neitt svona. Ég tel það alls ekki. En varðandi Kristrúnu, gleymið því ekki að hún er búin að rífa flokkinn upp helming, þar að segja flokkurinn var í kringum 20% og hann er yfir 30%. Það er reyndar meira heldur en að ég átti von á. Ég taldi sem sagt að veiðigjaldsmálið og þetta málþóf sem að ég tel hafi verið mesta glabræði Sjálfstæðisflokksins á þessari öld, hugsanlega fyrir utan seinni ríkisstjórnina með VG, en þetta var afdrifaríkt og það skilgreindi Guðrúnu Hafsteinsdóttur og ég held að verið mjög erfitt fyrir hann að komast upp úr því. En innan Samfylkingarinnar þá er hún algjörlega óumdeild Kristrún og utan Samfylkingarinnar þá nýtur hún mikillar virðingar. Ég hitti alla Sjálfstæðismenn, bara present company included, ansins að þeir bara slefi yfir hæfileikum hennar. Hún er alveg rosalega öflug. Þetta er spuninn sem ég var að tala um áður. Auðvitað er manneskjan öflug, ég meina hún er forsætisráðherra, hún leiðir þennan flokk. Hún er sterkur leiðtogi á tímum þar sem er leiðtogafæð. Já, en síðan á eftir nánast engin leiðtogar í þinginu í dag. Síðan á eftir Össur að koma í ljós hverju það skilar, vegna þess að manneskjan lofaði ákveðnum hlutum sem hún er ekki að standa við. Og fólk mun alveg taka eftir því næst þegar það verður kosið. Mun þessi ríkisstjórn lifa 4 ár? Við sáum nú ríkisstjórnina 2009-13 sem skrölti fyrst með 3 hjól undir bílnum og svo 2 og ég held að þetta hefur orðin einhjólatrukkur þannig til lokin þegar Jón Bjarnason og allir voru flúnir til fjalla. Er ekki bara líkur til þess að það sé hægt að halda þessari druslu gangandi? Svo lengi sem að þau eru reiðubúin til þess að búka undir Flokk fólksins. Það er ekki hægt að kalla ríkisstjórn eins og þú gerir svona bara druslu sem að nýtur 59% stuðnings sem að er undir rekandi hér embættismenn og ráðuneytisstjóra og gerir starfslaukasamninga við vararíkissaksóknar 300 milljónir. Fyrir vegna þess að hún er svo sterk. Þetta er allt í tómu tjón. Þetta er að því þið lifið oft þessi góð
góðu drengir Sjálfstæðisflokksins, þið lifið oft. Ungtyrkir kallaður okkur alltaf en þið hafið dreigð ykkur í hlé og í skjól í bergmálshelli. Þið eru að tala hver við annan. Þar elskar menn að heyra þetta ríkisstjórnin sé drusla að menn bara býða eftir því að Kristján rétt af stallin. Þetta ekki svona. Þjóðin að horfa á þennan þátt. Já. Þannig að það nú ekki minni bergmálshellin en það. Já, ég er nú að tala svona eins og þið eru oft þjóðin horfir á þennan þátt að þér Sigurður Kári í orð. En þú ert á Vesturgötunni við Ystahaf, orðað ekki þannig, og horfir þar yfir veröldina. Ég ekkert í neinum bergmálshelli. Ég lögmaður, vinn fyrir fyrirtæki og einstaklinga og finn bara alveg hvar skóinn kreppir og hvaða áhrif þessar aðgerðir allar, þessar skattahækkanir og það hvernig það verið að sauma að atvinnulífinu og fyrirtækjunum í landinu, hvaða áhrif þetta að hafa. Eftir því sem tíminn líður, inn á kjörtímabilið, þá mun þetta býta ríkisstjórnina. Þar á meðal þitt átrúnaðargoð, Kristrúnu, í skottið og það mun hafa áhrif. Þetta óskhyggja eitthvað. Tíminn bara leiðir þetta í ljós. Þetta engin óskhyggja, þetta bara það sem ég að vinna við alla daga. En Sigurður Kári, ef þú læsir Morgunblaðið sem birtir reglulega skoðanakannanir þá bara sérðu það að allt þetta sem þú ert að telja upp núna, fólki í landinu bregst við með þeim hætti að það fylgir sér Samfylkinguna. En segðu mér þá eitt Össur. Þú segir að þessi ríkisstjórn hafi fengið fleiri hveitibrauðsdaga heldur en flestar stjórnir, oft talað 100 daga, þetta að verða 365 dagar. Ef að það skildi breytast, ef stjórnarandstaðan skildi ná vopnum sínum með einhverjum hætti, þá ekki víst að það verði talsverð auðnubrigði fyrir þessa stjórn og að það geti gert talsverð hratt? Já, það verður allan dagarnir verða þyngur og erfiðari. Ég hef aldrei séð ríkisstjórn sleppa svona létt í gegnum allt eins og núna. Það bókstaflega engin stjórnarandstaða. Whatever. En það líka þannig, það eru hætturnar. Þegar ríkisstjórn á svona létt og greiðaleið, þá það yfirleitt mál sem koma upp innan hennar eigin raðar sem að geta orðið hennar falli. En í dag, þá, ef þú myndir spyrja mig, situr hún út, kjörtímabilið, þá myndi ég ætla það, en það ekki hægt að slá neinu föst í pólitík, eins og Harald Wilson sagði, week is a long time in politics. Allt getur breyst, það þarf ekki mikið til að það gerist. Og það verður erfitt fyrir flokk fólksins að halda þetta út, sérstaklega ef að fylgið fer áfram að fara af honum. Þú getur ímyndaði hvernig það fer í svona málum eins og með skólameistarann og skóinn? Ég held ekki að það verði neitt stórmál, en bara tími leiðir það í ljós. Ég held ekki að þetta verði neitt stórmál, þannig að þetta var rangur gjörningur. Það styttist í að við komum saman fjölskyldurnar í landinu og syngjum nú árið liðið í aldanna skaut. Árið 2026 handa við hornið. Hvað mun það ár hafi för með sér fyrir íslenska þjóð og íslensk þjóðarbú, Sigurður? Ég ekkert svo bjartsýnn á framhaldið. Össur lýsti nú hérna áðan að það eru svona blikur á lofti varðandi efnahagslífið. Ég hef ekki mikla trú á því að það verði miklar vaxtalækkanir eða menn nái hagkerfinu aftur á stað. Það eru engar blikur á lofti það að menn séu að taka sér tak í því sem þarf að gera hérna til þess að ná niður vöxtum og verðbólgu. Þú veist, ef við horfum hérna bara til Reykjavíkur, þar logar allt. Stafnanna á milli, ungt fólk sér ekki fram á það að eignast húsnæði í náinni framtíð og svo framvegis. Það þarf algjöra stefnubreytingu hérna og ég ekki að sjá að hún verði svona í komandi framtíð allavega. Ef ég má áður ég drep á efnahagsmál, bara aðeins líta á stjórnmálin, þá held ég að næsta ár það verði hildarleikur innan Sjálfstæðisflokksins á 2 vígstöðum. Annars vegar verður tekist á það hvort að núverandi formaður muni áfram til dæmis leiða flokkinn inn í næstu þingkosningar. Svo held ég að það verði átök hér í Reykjavík, þess að ég held að Guðlaugur Þór Þórðarson, sem núna sterkasti stjórnmálamæðurinn í Sjálfstæðisflokknum, ég held að hann sjá færi til þess að fara núna með það að leiðarljós að geta orðið borgarstjóraefni og hugsanlega borgarstjóri. Og hann sennilega í betri færum heldur margir aðrir til þess að svona prjóna saman borgarstjórn. Þannig að þetta held ég muni einkenna næsta ár varðandi Sjálfstæðisflokkinn. Við sjáum það líka að það eru uppgjör framundan í Framsóknarflokknum sem eiginlega ekki í tilvistarkreppu heldur bara komin í
í existensialt vandamál, sko. Ég meina, þar Sigurður Ingi að fara, hrakinn, eiginlega Guðna Ágústssyni, sem hefur notað hvert tækifæri til þess að hjóla í hann. Hver verður formaður það skiptir máli. Er það Lilja eða verður það Willum? Ef að Willum fer í þetta, þá mun hann til ég vinna. Ég held að hái Lilju, hún borin fram að fulltrúa gamlan tímans, það að segja Guðna Ágústssyni, sko. Ég meina, þetta mun lita stjórnmálin. Varðandi efnahagsmálin, sko, þá það þannig að þrátt fyrir allt, þá eru þau lönd sem að við erum í miklum samskiptum við, eins og Frakkland, eins og kjarnin í Evrópusambandinu, eins og Bandaríkin. Menna, þar efnahagurinn loksins á uppleið, spáð til dæmis að í Þýskalandi þá kannski 5 eða 6-faldist landsframleiðsla bara á næstu ára. Það skiptir máli fyrir okkur. Og síðan náttúrulega þá, og þetta skiptir að máli að efnahagur Bandaríkjanna, hann hvað sem menn segja, hann bara í þokkalegu lagi og frekar vaxandi. Þar eru vextir að fara langt niður, eða munu gera þá næstunum, byrjaðir. Og ég allavega leyfi mér þá trúi, kannski það mín óskhyggja, en ég held að það séu teikn á lofti að þó að blikurnar hafi gránað, að þá sjáum við fram á lægri verðbólgu, við sjáum fram á vaxtalækkunar skeið, ég veit ekki hversu mikið, ég minnst vona þetta, en að öðru leyti þá eru sko atvinnuvegir á Íslands bara í fínu lagi, menna ferðaþjónustan finnst mér vera á flugi, nú því var spáð að ríkisstjórnin myndi ganga frá sjávarútveginum dauðum út af veiðigjaldunum, en hvað sjáum við núna í dag? Verð á mörkuðum í hæstu hæðum, meðal annars vegna þess að Norðmenn að skera niður kvóti Barents. Samdráttur í afkomu hvað, 45%? Já, en það bara þannig, og svo horfi ég á þetta sem að ég verði viðkjörna komið svolítið á óvart. Þegar ég las það frá Seðlabankanum að kaupmáttur enn að hækka og að vanskil hjá fyrirtækjum og fólki í bönkunum með minnsta móti. Það boðar gott. Það ekki svikalóg? Nei, ég held að bara að þessi ríkisstjórn og fyrri kunni hafa lagt sitt á mörkum til þess að skapa þessar aðstæður. Þetta dálítill paradóks, verð ég að viðurkenna, við það sem að ég upplifa og Sigurður nefndi, sem að svona erfiðleikar ungs fólks við að koma sér inn á markaðinn, sko. En þá komum við aftur að því, ég meina, ég markaðsmaður, þú veist, sósíaldemókrati og leftisti. Markaðurinn kann að leysa þetta. Meina, við höfum séu allra síðustu dögum tilraunir markaðurins til að leysa þetta. Sem Seðlabankinn slær niður. Já, það bara, ég skildi það ekki og hann gerði það reyndar ekki algjörlega. En af hverju hringir ekki í þitt fólk í Ráðhúsinu og biður það að leysa þetta? Ef það er eitthvað sem nóg pláss, eitthvað nóg af hérna í Reykjavík og Íslandi, þá á pláss. Af hverju er ekki meira framboð af lóðum? Af hverju leysa menn þetta ekki? Það það sem ég skil ekki. Ég meina, núverandi borgarstjórn með Heiðu Björg í broddi fylkingar hefur lagt fram plan í 7 liðum það hvernig á að leysa þetta. Sem eru örfáar íbúðir og uppfylla þörf fyrir örfá ár. Meðal annars að fara að byggja í Úlfarsárdal. Það innan við árs þörf sem að það Þetta er gamall borgarfulltrúi. Ég held að við hljótum að geta verið sammála það að þessi meirihluti hérna í Reykjavík vonlaus. Síðan ég þeirra Gjörsamlega vonlaus. Við erum að taka upp tillögur Sjálfstæðisflokksins það að byggja í Geldinganesi. Ég hef verið þeirra skoðunar bara nánast frá því ég var í borgarstjórn fyrir áratugum síðan. En ég held að í pólitíkinni séu tímarnir svolítið spennandi eins og Össur segir. Það verður mjög athyglisvert að sjá hvernig spilast úr hjá Framsóknarflokknum, þessum gamla flokki. Ég átta mig engan veginn á því hvernig það verður, sko. Hvort það verður Willum eða Lilja og mér finnst menn dálítið sofa á Ingibjörgu Ísaksen. Hún svo eina sem með eitthvað plattform til þess að stýra þessum flokki. En mestu pólitíski tíðindin sem að hvergi komast í hámæli, það var þegar ég kom frá útlöndum daginn og sá örlitla frétt það að í hjartastað skagfirska efnahagssvæðisins, þar væri Framsóknarfélag sem hefði skorað á Willum að bjóða sig fram. Ég held satt að segja að skagfirska efnahagssvæði væri með Lilju. Já, ég held það líka. Þetta fannst mér mikil pólitík. En varðandi Sjálfstæðisflokkinn. Þú lækkar róminn. Ég held að þín spá það að Guðrún lifi ekki af næsta landsfund. Nei, ég sagði það ekki. Ég sagði næstu kosningar. Já, næstu kosningar. Ég er ekki viss að það sé rétt. Sko, þið hafi verið svo vondir. Og það sem, það sem hún hins vegar þarf að gera, og ég meina, ég skal bara segja það hér, Sjálfstæðisflokkurinn í krísu, hann í krísu af þessum ástæðum sem ég nefndi hérna áðan.
Kristrún gerði rétt með því að setja mál á dagskrá, búa til plan, vera með hugmyndir, alveg eins og þú gerðir hérna, og varst að lýsa hérna áðan þegar þú varst formaður Samfylkingarinnar. Þetta skilar árangri ef að Guðrún gerir þetta með Sjálfstæðisflokkinn og útskýrir það fyrir hverju Sjálfstæðisflokkurinn stendur eða fyrir hvað hann stendur og berst fyrir þeim hugmyndum og fær kjósendur Sjálfstæðisflokksins til þess að trúa því sem að bæði forystan og þingmennirnir eru að segja, þá mun held ég haflið breytast. Ég ætla ekki að segja útiloka. Ég tel mjög litla líkur á því að hún leiði flokkinn í gegnum næstu kosningar. Þetta einfaldlega þannig að hennir voru bannaðar allar bjargir þegar hún var formaður. Þið lögðust þvert gegn því, og þá er ég að tala um flokkinn og þann væng sem að þið báður tilheyrið, það var lagst þvert gegn því hún gæti hreinsað til í Valhöll. Það var lagst þvert gegn því, það var lagst þvert gegn því að hún gæti skipt þingflokksformann ef það er eitthvað, þannig að tala ég á langri reynslu, ef það er eitthvað sem formaður þarf, þá er það að vera þingflokksformaður sem að hefur trúnað. Henni tókst það þegar að næstu því ár var liðið. Heyrðu, Kristrún Frostadóttir, hún var ekki í ósvipaðri stöðu. Gleymum því ekki, þið eru búin að gleyma því þó þessi ungir. Kristrún lendi því á sama deginum og hún var kjörin formaður, þá reis upp formaður þingflokks Samfylkingarinnar og talaði gegn henni, talaði gegn ummælum sem Kristrún viðhafði í ræðusinu þar sem hún sagði Samfylkingin slaufar engum, ekki heldur stjórnmálaflokkum. Og þingflokksformaðurinn kom fram og sagði Þú ert að vísa í Oddnýju Harðardóttur? Nei, Helgu Völu Harðardóttur. Hún sem að sagði Samfylkingin skuldar þjóðunni það útiloka Sjálfstæðisflokkinn. Og hvað er Helgaval í dag? Og hvað er Oddný? Og hvað er Dagur B. Eggertsson? Það var ekki vika liðin frá því að formaður þingflokks Samfylkingarinnar storkaði formaðunum þegar búið var að skipta formann þingflokksins. Og síðan hefur sú kona horfið og farið veg allar að vera. En munurinn sem sagt munurinn á Guðrúnu Hafsteins og Kristrúnu speglast í þessu. Kristrún lagði þessu undir í fyrstu vikunni sem hann var formaður, en Guðrún hefur aldrei lagt sig undir og þurfti að berjast í heilt ár við það að fá nýja starfsmenn og fá nýjan formann þingflokks. Og þar auðvitað var það algjörlega ljóst frá upphafi að hún hafði ekki mikla trú á þessu málþófi, en hún var knúin til þess af Hildi Sverrisdóttir, Stefáni Einari og Þú varst með Hildi Sverrisdóttur á heilanum þegar þessi umræða var í gangi. Þetta er bara Hildur Sverrisdóttir stóð sig vel og Sjálfstæðisflokkurinn tók alveg réttan pól í þessu máli. Ég meina það voru að amast á útgerðinu og ætlaði að hækka skatta á atvinnulífi. Við getum ekki... Sjálfstæðisflokkurinn hann eiginlega drap sig á því að fara í þetta langa málþó og leiða það fram á mitt sumar. En það gerist mjög oft og það þekkir þú vel að svona innanbúðar átök í stjórnmálaflokkum hafa áhrif á fylgið. Það fer allt powerið í þetta eins og kom í ljós í Samfylkingunni. Þið voruð að stinga hjartað úr hvoru öðru hérna á tímabilinu 2013-16. Flokkar eru 5,7%. Flokkar eru nefnilega segdreipandi og það er það merkilega, það er sífellt verið að spá flokkum. Svo rísa menn upp með hugmyndir. Rísa menn upp og þetta gengur allt í bylgjum. En eini maður sem hefur þá komið með plan, það er Sigurður Kári hérna í stólnum hjá okkur í kvöld. Ég vil nú bara segja... Og sannar það ekki það sem ég sagði að það væri stöff í stráknum? Ég vil bara segja að svo pólitíska ráðgjöf sem að þið hafið veitt forystu fólki íslenskra stjórnmála í dag hér er algjörlega óviðjafnanleg og ómetanleg fyrir þetta fólk og ég veit að þau hlusta. Við verðum að fella þetta tal núna hér á þessum góða afmælisdegi okkar, en umræðan er ótæmd og ég verð að fá að kalla ykkur aftur til ráðslags á nýju ári og ég veit Össur að þú verður bljúgur og ljúgur þegar ég kveð þig á þetta. Ég er alltaf klár og Össur örugglega líka. Ja, sko, það fer bara eftir ýmsu, sko. Ég kem að því þegar ég er afmæli. Já. Já, ég skil það. Við eigum afmæli einu sinni ári. Já, en þú tekur eftir því að ég er aldrei neitt í fjölmiðlum. Aldrei. Ef ekki halda þessu afmælisfyrstu hér að ári. Aldrei í fjölmiðlum. Hvernig finnst ykkur þessi stofa hérna? Þetta er þetta merkilegt herbergi hér í Landsbankanum. Ótrúlegur staður. Ég hef nú oft komið hérna inn í Landsbankan en aldrei inn í þessa stofu. Við skulum fella þetta tala yfir. Já. Hefur þú komið hingað? Já, ég kom hingað. Og var það fyrir hrun? Ég kom hingað tvisvar fyrir hrun. Sem ráðherra þá? Nei. Við höfum að fella þetta tal. Ég ætla að segja litla sögu. Þannig voru tímandi. Þegar ég var þingmaður 1991, þá voru bankarnir allir í viðjum flokksvaldsins
og þá bara sagt við mig, þinn bankastjóri er Björgvin Vilmundarson og ef það er einhver mál sem að þú þarft að leysa, þá ferð þú til hans. Og yfirleitt gerði ég það bara með svona bréfasendingum, en einu sinni var snúið mál, þá kom ég og hitti Björgvin Vilmundarson og við leystum ákaflega snúið mál sem reyndar varðað annan stjórnmálamann, þannig að það var í fyrsta skipti sem að ég kom hingað. Það er hugsanlegt, Stefán, að einhvern tíma löngu síðar segi þið frá því ég kom hingað í annað skipti. Ég hlakka til. Össur Skarphéðinsson og Sigurður Kári Kristjánsson, takk hérlega fyrir komuna. Gaman að vera með ykkur báðum hér í dag. Takk sömuleiðis. Og til hamingju með afmælið. Miklu frekar. Nú fellum við þetta tal hér í þessum góða afmælisþætti. Hann er langur og strangur og margt áhugavert sem að hér hefur komið fram. Við þökkum ykkur fyrir samfylgdina, kæru áhugavundur og áheyrendur síðustu 2 árin og við hlökkum til samfylgdarinnar á nýju ári og komandi árum. Það er engin vanþörf á því að halda lifandi umræðu gangandi í litlu samfélagi sem að byggir á þeirri lýðræðishugsjón sem Ísland á og varðveitir. Sjáumst í næstu viku.